โหเป็นเทพในเฮียวันนี้วันของมึงว่ะโอ้แล้วบอมตกโอ้ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วเคซีไปกันใหญ่แล้วเฮ้ยพอดอะไรนุ้ยปล่อยไหลเลยรู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70%กว่าเลยนะไม่ได้กด Subscribe นะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้ยอินเกมสั่งดีหน่อยthat SEN are going for the walk-up. Contacts on contacts, but a stack of KC. They've got the players here. Pull, trigger. โอ้ยเล่นอะไรวะเนี่ยแล้วมึงดูดดักเพื่อนตัวเองทำไมอะมั่วเลยนี่ไงมั่วนะตัดไป1ไม่เป็นไรครับไอ้โทมัสเดินนำหน่อยโทมัสเล่นมึงเหลือแค่นั้นมึงเดินนำอย่าเบรดเดี๋ยวกูตบยังอยากหาคิวนะไม่เป็นไรมาเป็นแก๊งครับลงล่างหมดเลยสวยอยู่นะโทมัสรอดักยิงข้างบนสวยแฟดมาบึ้มอุ้ยแล้วเนตบั๊กอยู่ข้างบนโอ้โหเนตไปอยู่ข้างบนได้ไงวะเกมโอ้โหคมจังเรียบร้อยเอาไปก่อนเลยแมปแรกสปิดหรอแมป2โลตัสไอ้ลำโลตัสสบายแต่ว่าผมว่าโอ้ยเฮียแม่งฟูลบายจัดอะโอ้คมว่ะเฮียทิปหายละ Sentinels แม่งเฮ้ยมีขัดข้องเล็กน้อยนะแต่ใจเย็นอยู่ครับสำหรับเซคเคนยังไม่มีผามกดเพื่อนบังชิวๆราวนี้มันยากอยู่แล้วปืนพกปุยโคเอาไปอยากได้ก็เอาไปบอมอ่ะเดี๋ยวเจอกันราวหน้านับ2ไปเลยดีกว่าThis version of them playing split was just the best in the world. And for me personally, it looks awesome, but you have to see it กดหอหีบกำลัง and go up against other top teams like KC, for example. ออกเสียงไงอ่ะกดหอหีบกำลังอ่ะพวกมึงก็พยายามนะก็ Even though they are on an eco round, you never want to count this team out, especially with how drilled they are. Look at them playing together, piece together. But so are Sentinels, always side by side, not leaving any gaps, nothing to chance. So it will be nice and easy sails round. ไม่เป็นไรตามนัด Time ticking away. You're going to be paying close attention as well if you want to talk about general matchups into this. I mean, on this map we get an absolute treat, don't we? Narrate versus Zekken on the Razors. ตามนัดไปก่อน I mean, what a head-to-head. That really is spectacular. ให้ได้เชียร์ให้ได้เล่นหน่อยนะโอเคไหม KC เวลาบุ้งไว้ใจใครอ่ะแล้วบุ้งไว้ใจสุดนะอย่านะแต่ถ้าทำบุ้งจิบอ่ะจะไม่มีต่อไปแม่งเละไอ้สัตว์ถ้าทำบุ้งจิบแม่งเละแค่นั้นแหละAnd Sentinels with a great buy themselves. Second picks up the judge. He was talking about how much he was playing that on split during his rank games since being in Madrid. That was advice he gave me in Korea. He was like, if you're losing your rank games, just force the judge. Well, we'll see how it works for him. ใครทำบุ้งจิบแม่งเละ It was definitely working out the other day in their match versus Heretics. Trailblazer straight in the middle, up the gut through the side. Prowler knifed. Second. And even more. เริ่มเจ็บเบาLike he wanted to try and overextend, but now here we go, an attempt to try and reclear into mid-trip. ว่าไงน้อง Might be in some trouble. Has สวย some backup and reinforcements. เจ็บมาก It's clean. Satchel there, trip in his face. The raid still wins that one out, but the side has been fully taken. Territory now for SEN.
Chemical forced to slow it down now. Side by side, the Rate and Shin going to be holding hands through this one. ยังนิ่งไว้ลำขอแบบนี้ต้องนิ่งๆเจ้าบ้านนิ่งๆหน่อยเจ้าบ้านสวยเจ็บข้างล่างเช็คหน่อยสวยเช็คดี2-2ปาระเบิดไปไหนอะขวาชินโอ้แกso good man ชินแต่หมดนะไม่เป็นไรด้วยความมั่นใจ A very expensive bonus round. Look at the economical difference here. Sen have so much more money to โดนผ้ากุ้ง KC on the verge of not even being able to buy. เลิกเป็นดีเจแล้วมาเป็นนัก Great แข่ง awareness though, really well cleared. All of these different angles. Very โอ้ fast from แม่ง Shin clear around these two final เพื่อน players. ไม่รีพอร์ตเหรอวะหรือไงวะทำไมมันหัน So มอง it's a เม big น round and Magnum gets on his feet early. But things คือ do เพื่อนเห็น not นะ get ตัวแรก any อะ easier. Like I said, ตัว the แรกเห็น economy ละ is in a really rough spot right now for KC. ดูดิ They're coming into this ดู next ดิ round with two bulldogs and a stinger. เยี่ยแล้วดูมาทีนมาแล้วลูกสูตรมาทีน Just to back out in case it's necessary. Sentinels opting for a much slower อื beginning. มซากหนึ่ง Led Halen down on either side. ไหน KC's retakes have been fantastic. Both of these teams look amazing on the split retakes. But Sentinels will try and force the fights before that's even a แฟนผมบอกว่าไม่อยากดูหน้าพี่เพราะว่าหน้าพี่เหมือนท่านเกวียนกูไม่ชอบหน้าแฟนเหมือนกันฝากบอกแฟนด้วยเริ่มไม่ชอบมึงกันด้วยเหมือนกันอีกคนนึงนะมีสิทธิ์คนเดียวหรือไงอีเหี้ย It just ruins what KC are going for. Mechanical ability off the charts. Tomsy feeling the heat turned up. Sent out the paranoid but now backs away. ไม่ชอบเถอะ Heaven control gives up B as a result, but maybe I'll be able to just pick him apart from the side here. He's going to get lucky with a few stray bullets, not quite. Sassy. Minor bruises basically. It's going to be that plant down now with 5 players up. เฮ้ยหลังอ่ะ Martin. โอเคไม่เป็นไรนั่น That flash out wide. Magnum เฮ้ยเอาอันนี้ไปเก็บดิ not anticipating it. Showstopper now earned. อุ้ยแม่งกันติ I'm talking about โอ้โห simple เซฟ before the retake can even happen. ลามี่ Second was excellent. They shut this retake down before it could even begin. And KC were getting so many of these 4v5 round wins against FPX because FPX would, I mean, to be kind to them, throw it away. And จะบอกกูเป็นนู่นเป็นนี่กูไม่ว่าเฮียแม่งมาบอกไม่ชอบกูชอบมึงมากมั้งไอ้ควายไอ้เฮียหน้าหี since October. Both these teams grinding บ้า away เปล่า in separate regions. But I think one of the biggest things that we're seeing here that's allowed second ไอ้อยู่เดินไม่ชอบหน้ามึง he's just disrespecting the prowlers. ไอ้เฮีย He knifed one of the คนมัน prowlers, เป็นอะไร got ไปแล้ว through and managed to get a kill with the judge. And then this time, Just run look, straight past. no rate. มันเข้าไปอยู่ในหัวพี่เลย The อ่ะ prowler's got a tag onto somebody, I think. แม่งเอาแฟนมาบอกว่าแฟนผมไม่ชอบขอดูหน้าแฟนหน่อยดิบ้าเฮียตบหน้าแม่งทีสัตว์ Dominating. Much like last night. แขนจริง เฮียเหมือนกูอย่างเงี้ยไม่ชอบเฮียแว่นน่ะ Haven't had much time to prepare for this one, but the ยอม form วันหนึ่งก็ได้ factor. วันนี้ช่วยงานไงใช่ไหมล่ะเอ็ม ได้ครับพี่ ไม่ชอบแม่นเฉย B main control. เต็มหยุดขยายแล้วได้สัตว์ไอ้เหี้ยขยายตัดนั่นน่ะ Most of this เฮ้ยนุ้ย coming through mid. This time, ให้ใจ might KC have gotten a ทีมแม spot ป there. Oh, it's going to get explosive. ให้ใจ As soon as he spots ให้ใจ that ว่ามันจะชนะ Good to send that one out. ยิง Actually แม่ง fantastic. มายิงมาม่วง Ducks and wheels. How the hell is he in that? On target, but a take โอ้โห it most likely. The nade rebound. โอ้โห ว่านะไม่เกิน That's 5 unbelievable. ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยเหี้ย Martin ๆ up เต้บอก there. กับรับป้าสิ I believe it was with the showstopper, and then โอ้ also 11 gets a ไอ้ kill เหี้ย too. เซคันด์ Unreal. มารับเต้นะ Sen โอ้ ใคร goes, บอก isn't it? กู Look at แก่ that. They กู can ล่อ choose the แม่ targets. มึ Who ง wants ได้ to get ละ the plan? กั Who น wants to earn their ult next? Sassy. Okay, you're up. Keep the war machine chugging. And that's the big thing, right? Once you start to get momentum like this, this was only a bit of an alter ego round. KC still had
rifles. I call the bulldog a rifle as well. But it wasn't a full buy for them. Sen used a big เกีย ultimate, ร์ตีทั้งห้อง but เลย they นี่หว่าอ managed ยู่ to ใน get เต้ enough อะ line to. So this gold cycle is โอ้โห GKC แมปหนึ่งโอ้โห when he has the second skill to entry behind too. เมื่อไหร่พอร์ตโตอ่ะ And this is all for ไอ้หนุ่ยเชียร์เกียร์ตีแบบนึง playing เมื่อไหร่พอร์ตโตอย่างนั้นนะ They've also looked เราถอด spectacular. In เรา fact, ถอด might ต้น have เกษียณ looked นะ better ลงกัน if you were thinking about how you weigh up their attack versus defense side split. Yeah, I mean, I would make that argument. Defense side, they have so many different looks on it now. ไม่ได้เชียร์เนี่ยไม่ได้เชียร์แต่ว่าเซนชนะ As we've already mentioned, haven't really had time to pick themselves back up after the series of losses. The economy has never really been honest at any of these points. Look at them working with classics Hey. there for Magnum. I mean, แม่งสู้ในไซส์หน่อยดิวะ now you're เว้ going ย to see ต้องให้ hopefully บู a ม bit แก้ better เหรอ weapon rate. I mean, it's Yeah, half armor, a yeah. couple of rifles, still the bulldog being kept เฮ้ยเอ็ม for Magnum. อย่าทำรู้เยอะอย่าทำรู้เยอะเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีก This. เวลาสี่ไม่ค่อย Another จับ opportunity. โดนนะโดนนะ Mix some ถ้า stuff ถ้า up. รู้เยอะ Second, by the way, still 10 and 1. Still yet to be punished. บ้านเอเซนิก He's dominating. Absolutely. แค่แม็กนัมยิงอยู่ And this 0.5 looks นะ like ล่าสุด once more the pressure's going Hey. to come towards mid. Martin เออ and ว่ะ Magnum have been trying to get aggressive in this area. They just haven't found ตอนเลือกแมปมันยืนเหม่ออะไรก็ไม่รู้อะ Attempt to take an early fight there, but แย่ว่ะ a little bit มัน out คิด of สั่งแผนแล้ว sync. Low, but Martin pushed ช่วงนี้พี่แย่ว่ะแม็กนัมบอก ยิงขอบตา I think ดำ Martin is just looking to catch มาร์ตินพยายามจะเล่นสไตล์ aggressive บายสไตล์โยนรุ นี่หว่า unusual อะไร spot. นะ ปฏิทินยับเลยนี่หว่า really close. Trailblazer สวยละ หมดหน้า close ตา corner. สวยวับ Stunned up there actually. ไม่เลยหวาบอะเฮ้ย Does Martin not have a escape crash? I'm not too sure. ไม่มี มันเอาสุดเลยเหรอ เติมอีกเติม There has still อีก been มันมีแต่มันหมด It was a 1-for-1 อ้าว trade. เฮ้ยมาไง ไม่เป็นไรรู้จะแบบเล่นปล่อยอยู่แล้ว From John Cutie. No Vâng, làm Sentinel được. on the other side Khi mà for tao mọc KC John Cutie means that these gaps แล้วดู do นาเลส exist. ช็อตนี้ดี มา Should be now. มา Used spam down and spray down, so นี่ Narrate มันส gets มอง both of เฮ้ย them. Are they aware? รู้ระวังตัวอยู่ครับระวังตัวอยู่รู้จุดอ่อนของเขาไงเอ้ย The avenue as a game of time has been. มา Martin on the way. Walked straight into him. Should have been a freebie. Was not. Shit. ตาย He's got so much โด more น to บอ do ด now. Perfect paranoia. ลบ That's 10 setting his team. ขวาใกล้ ความชิบหายมันเกิดแล้ว สวย โอ้ยเชี่ยเท It's น him himself. วันนี้เคตี He only follows เป็นโรค through, อ่ะ man. ดูที่มันเล่นดิ เฮียเทนแม่งเดินยิงเลยเหรอ Absolute dismantling so far. In terms of the entry in terms of the lurk play there too. ดาบ It นี้ looked เล่น like จริง Narrate ว่ะ had it. His crosshairs in the right place. But I Fair don't lah. think he anticipated the timing being that quick. And this puts an enormous burden กระโดดว่ะ onto ต้องโดด Magnum ว่ะ and Tamashi. แพ้แล้วโดดเฮียแพ้แล้วไอ้เฮียกาก Early section of this half here. Horn. อุ้ย sent บอด wide. ไม่โดน Paranoia ตัวใกล้ on the เฮีย โอ้เซลซีไม่โดนนะครับ Holds it down, but as the instantaneous Oh. trade, it's obviously does not expect that position. So it's 5-1. เฮียเซนเทนน่ะ Sentinels 2-0 really looking like just the mid-round calling. The ideas initially off the rip, even when KC seemed to get that minor advantage of the first kill, there's always that instant trade coming out. No, they are absolutely crushing them right now in every ยังไม่ department. แพ้นะด่านนี้ดันบุกครับ These are ชิว the kind จะ of ไม่แพ้แต่ใกล้แล้ว matchups ดันบุกครับ when one team just when you haven't had the opportunity to experience men how theยิง team เละเลยอะ clash and พอเขา collide, มาปิดเกม you เดียว don't ตอนนี้ exactly แม่ง know ยิง which เละ way to เทะ go. เลยอะ สองมันอาจจะ And when you see it play out like this, you're like, wow, this is ในตา spectacular ไม่ the เจ way อ the ใน Sen ตา are just handling everything that KC are throwing at them. But I also feel like KC are not actually being able to define the tempo at any ฮาร์ point. บายนะ Time to do it. เฮ้ยคิดอะไรเนี่ย And wide shin. เจ๊กันยังไง Respect it. ใกล้ ไม่ลงเลยนะ Shows presence though, so Sen are going to be wanting to reclear B main. โค้งๆ เดี๋ยว เลย ก็ยิงไปเดี๋ยวก็โดน This Astra smoke does make it a little difficult to do that though, สมองมึงแจ่มดีวะ สมองมึงแจ่มอยู่วะ especially when Zelsis has the pit online, which he's สมองมึงวุ่นอยู่นะ want เดี๋ยว for เว a ลา post plan situation probably. If things get dangerous, Wait, perhaps he second could hand save it at for a rifle. อันตีเลยเพื่อน Abundance of caution from อันตี Sen. แล้วก็เข้าไป โคตรเต็มแชทเลยนี่หว่า KC ถ้าได้ดูโอต้อง อันติ บอกเล Throwing ย over towards A EN right ไม่ now, ได้ so เกิ Carmen ด Core start to stack B. แผนแรกติดจากหน้าบีอะ แล้วเล่น A คนเดียวโคตรลงแหล่งเลยว่ะ Sky อย่างนี้ลงแหล่งจัด back away เข้ามาดิเฮีย before this pop happens. มึงเข้ามาเลย Initiate the utility อ้าวไม่ with เห็น the เหี้ย site. ทั้งนั้น เดินไปยิง ดีกว่าไปเอดีกว่า No, going back to โอ้ ดูมาที่ แจ่มครับแจ่ม collects. That's a great punish. It gives them the kill and it tells them to ปึ๊บ keep รู้ stacking B. บอดสวนปึ๊บกระโดดเข้ามาสาดเบรกไว้ก่อน เจ็บซาก Cannot get หื through. อกลับไปฮิวไม่ได้ตัวฮิวตาย เหี้ยอะไรอะตีไรสัตว์นี่ มาดิเฮีย สแปมดิเหลือ9 นัดอะรีโหลดไหม9 นัดอะรีโหลดเถอะ ไม่ทันแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ย อะไรเนี่ย เ
right. 2 for 2 on the way. Carmen Core in full control. And no more chances here. No Whoa. more chances. Second. That's the danger when you take it slowly. Yeah, second is that. Of caution that I was talking about prior. Doesn't matter if you're playing against a half pipe when you take Yeah, it second. like that. These เออ teams ไม่เอาไม่เล่นกับสกินหรอก I think the big player. I mean, I can't มันเห็นอะไรวะ believe ตัว the นั้น second even in a round. เห็นสายยิงตามสายเข้าไปเลย But yeah, that is the combo of the ultimate there too. The Yoru ultimate, so that you can spam into the pit. โอ้ยยืนเพิ่งจะยืนเองไอ้เหี้ย Locking up แพ้ the ละ round. But the pick that Martin got ยืนได้แป๊บเดียว on ไอ้ Assassin เหี้ย told them exactly what the play was. And that's what they've been รอ missing บ the หน้า entire เฮลติก time. โหดกว่านี้ They've ยิง never ใน been บู able ธ to read what's happening, and even if they got the เอ read, อ the second ball to hold. อุ้ยมาแล้วครับ aggressive หวัดดี เฮ้ยเล็งนานจังอะทอม more than happy with it. So นั่น Lotus เฟลปะน่ะ prior. กลางง่ายจัด Is a little difficult. Hello. เต็มเท่าไหร่ Just 13 a second. It's not for the util. ดีครับ One away. โย เอ้ยว่าไง มาแล้ เอา ว โดนนะ แล้วดูดิดูมาทีนดิดูมาทีนวางเป้าเด็ โดนล้อมจับนะ ดูมาทีมวางเป้าดิ อืม ขอทัศนคติการค้าหน่อยครับ ชาแลมมามึงโดนในสัตว์เมื่อกี้กูมั่นใจเลย Right past the back KC. wall there. สวยตาลเท่างั้นน้อง Sen have got different ideas. เจสีแพ้ไอ้ Grab เหี้ย control Ow. game by John QT. He's Gong locked Chang himself up. No there. 1 That NA แต that กแยกตลอด cleared. เลย โน1 Guys, EU now regroups and meets him from mid. เอาดุจัง Shin is ทั้ง looking ห้องที่ผม very ไม่ได้ isolated on ก่อ the น A เอ side. ก็ตรงกัน Narrates ข้ามตลอ trying ด to get a position where he could help him. ยูไม่ได้เชีย Now ร์ gets ไอ้เฮียนั่นมันไม้กางเขนไอ้สัตว์ ส่วนพวกเรามันผีไง Yep, มันชอบอยู่ตรงข้าม There's a lot to just try and gather that information. They're going the other way. Like what he sees, yeah, going. เฮ้ยรู้ to meet them. สวยหลบก่อนน้ำบอลสวยจัดโอ้ยเพอร์เฟก Teammate controls there with Thomas. He's เบรกนาน now pouring into the side of อันตีดีจัด Seconds left. Nightfall. ตายซ้ายซ้ายลึกโอ้ตายหมดมาดิ ดิ บอกแล้วมันยังไม่ตี เยี่ยมครับ น้ำสามตอนนี้ ไม่เป็นไรได้มาห้าแล้ว ที่เหลือคือทำลาย With that constant ปาก control ofดันบุก B-Main. ปาก So ดันบุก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  not deciding to reclear that ขอ area. เจ็ด ดันบุก ขอเจ็ด Gave ไม่ KC ขอ good เจ็ดขอ info. เจ็ด That ขอ could ตา have ลงให้กูยัง been miles away from the play. If they decided to 50,000 commit นะ A there 500,000อ่ะ into Shin and Narrate, who was สวยมาทีนคมนี่กูเกือบเห็นภาพที่มาทีนยิงไม่โดนแล้วข้างบนนั้น in the opposite เกือบละ direction. สวยเลยนะ Falling straight into that crossfire from Tamaji. มันเซอร์พอร์เตอร์ไง เก็บนี่สวยอยู่นะเซน Zekken ult online though to try and get ออกมาปิด things back in theปิด hands ตา of ไว้อะ Sentinels. ใช่เอา เอก ระ มัน เทป ยาก ปิดไว้ ว่ะมันไม่ค่อยตีเลยหรอ I feel like ถ้าใช้ของยี่ห้ออื่นจะโดนหรออย่างเงี้ยหรอ by นั่น trying to อันนั้น play ก็ถาม for กู late ว่า round โอเมนแกน information ตาเล่น and the กัน late ได้เลย round picks rather than ปรับให้ forcing the ต้อง fight ดู early on. ช่องไหนถึงดรอปอ่ะ You know, we saw ช่องไหน Narrate ก็ได้ บูมก็ดอก ช่องไหนก็ได้ ดรอปแล้วดรอป Looks แล้ว like a stalemate just being drawn. รุ่นใหญ่นี่ว่ารุ่นใหญ่รุ่นโต Exchange that util, waiting for it out. Thomasy ไม่ is ใช่ in trouble เฮ้ย here. เซ็กเคนไป Potentially แล้ว forwards now with the ult flash. อ้าวแล้วไม่ได้ด้วย เฮ้ย ไม่ยังได้เฮียเอ้ย Eventually takes out the rate, but มันได้ไงวะไอเทนน่ะไอเฮียแม่งสเปรย์ แม่งโคตรขยี้อ่ะ up แค่ with ฉายา Yorba. ใช่ไหมที่เรา He's got a free walkout ฉายา into กา the รนี่ site. ประจำ Back โดนล็อกขาอ้าวเรียบร้อย ยังไงดิ้น ไม่มี ดิ้น เปิดหมวก เห็นหมดเหรอ เห็นหมดเหรอ เห็นหมดแล้วไง ยิงมาดิ เฮียมีปืนในสัตว์ ยิงมาดิสับ มาดิ พี่มานี่ไงเฮียตายไง ตาย2สัตว์มาดิ ไอเทนไม่ได้เฮ้ย ตาย3มาดิ มาดิ ไม่มีตีนะเพื่อนนะโรเทน ไอเทนแม่งเอาเพย์ไอเฮียเทนเอาเพย์เฮียเทนเอาเพย์แต่ว่าดูมาทีนนี่ ดูมาทีนนี่ There's no noise being made here. Someone must be going for a One tap. flank. He's missed the angle. Sassy. เฮ้ย Hasn't pulled them away. They're looking the wrong way. เอ้า Tiny difference there. เจ๊ Tiniest On the of floor. differences. On the Comedy or floor tragedy, depending on which ไอ้ side เหี้ย of the เดิน equation เดินอย่างงี้ปวดน่องว่ะ โอ้ยปวดน่อง down to, as you said, the แม่ง smallest ปวดน่อง แม่งปวดน่อง so aware that a flank was ไอ้ coming เนี้ย through. มึงแบบคุณ He จะมา just วัน believed นี้ that เหรอ he could spot the head. ขอดูซาซี่ And then the tap is ที่ beautifully มันบอกใครวะ executed อ๋อ from มัน protection ให้ away. เวอร์เฮียให้ซาซี่เวอร์ Just didn't clear afters. นี่เอ้ยแมกนัมใจเย็นแมกนัมมึงนี่สุดเลย มึงนี่สุดละ มึงยัง2ตัวอยู่เลยเหี้ยแต่ถ้ามึงเหมือนยิงเหมือน20ตัว Sense it up
ไปไหนไปไหนตาย เอ้า เขาอยู่กันทั้ง3ตัวมันได้แผนเก่าเนาะ เพื่ออะไรอ่ะบางครั้งมันเยอะมึงก็ต้องแคนเซิลป่ะวะ ตายดิ อ้าว แม่งส่งจุ๊บส่งจุ๊บ โคตร ไอ้ ง่าย ไอ้ไอ้แม็กนัมเอ้ย Looked fantastic when they ran it in. ไม่น่าจะเกมใช่ปะ But with 3 players there from Martin, bit off a little more than he could chew. เละเลย And Ten's got the punish. อุ้ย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  This does ถูก look บอม like นะนาเลถูกบอมนะ Sentinel should be ได้ massively favored. Magnum's positioning is the ค่อยๆ one เล่นครับ ได้ยิน that I'm looking ได้ยิน at ได้ยิน down mid. สั่งกลับเลยตอนแรกจะไปละ If he could get someได้ยิน kind of เหรอ flank timing to turn ไม่ this ไร around. ครับ But it does look very เล่นเหรอ much มึงนักเลงเหรอมึงตักเตงเหรอ Should be right in ตัก the เล race ย down มึง the ตักเตงเหรอ The backhand is หลบแฟดมึงตักเตงไง behind. ตักเตงหืยแม็กนัมมึงตั้งใจยิงครับป่ะ Nasty, nasty stuff. So Three much players danger. moving, Let me do pivoting. baby. 40 seconds left. Making their way over the Tam wall. na, to meet tam them, na. making all the noise in the world. So the race is hot on their heels. He's right เอา behind. เอาคัดนะคัดนะ But he can't afford to make noise, so he's got to travel. ยิง2เมียนติ And that's เดี๋ยว a วัน lot นี้หน่อย ครบเลยยิง2เมียนติอีก1ตาย Surely somebody is going to be for this. 3เอานะเอานะนาเลเอานะตามที่วางนะยิง2เมียนติ ตามที่วางเหรอ Obviously with Martin. มึงมานี่ดิมาแอนต้าไปไหนอะ ไอ้เหี้ยแม่ง ตุย ทำได้แค่ในหัวไอ้สัตว์ เหี้ย Hell, it's John PT. วางไว้ในหัว เห็นแล้วหนึ่ง ผมครับดีจังปุ๊ก โอ้ แต่สัตว์ สายหนึ่ง ไอ้เหี้ย เหลืออีก2เหลือเหลืออีก1ขาดอีก1ขาดอีก1ครับ Well for Shin. ใครหนึ่งใครหนึ่ง I fear it is simply too ทีม late. เซฟ เอ๊ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Realizes it. But I'm Not done for it, book. despite the money. Obviously, two ถือ of ว่า his มัน players still กันไป brought down to 0, but you can feel the tension, man. I mean, how back and forth these two teams are, so closely matched. It is gutting though for Carmine Core when you've been having a lot of success, letting the rounds tick down and playing for kind of late round advantages, and you decide, right, we've won 3 in a row, let's change stuff up and go for an aggressive play at the beginning. ตัดได้ดีตัดได้ดี And that's just Martin not quite realizing that one of the players เอ้ย wasn't มันเห็น caught นะ by the มันเห็นปะ paranoia. วะแต่แกเห็นอะ Even if they all had been, there might still have been a bit too much there for him to deal with. เฮ้ยใครไปเที่ยวอีกเหรอ He's now going to call a timeout. We're headed Oh. into a tactical pause for Carmine Core. ไอ้ตานี่เที่ยวเก่ง Like เว้ I ย said, they That's tried not to back adjust on the it, tempo there, but I Blue feel Star, like it's on everything they've it, been doing in the early Whoa, round, where Zen have had the heck, advantage. But it is so difficult to play patiently and slowly with their composition when you don't have a Cypher or a Killjoy or something like that giving you information. ดูน้อยจังวะ พี่ตาลไม่ไปวันเกิดพี่กอบอ่ะ Hey! Necessitates, I think, as well, some of those เมื่อกี้ aggressive นี่สแน็คสแน็ค ประเด็นนะ Oh, you're just you're starved of What's that that, good, background information.ไม่รู้ You don't have a clue really where players เจ็ด might be สี่ไอ้ landing. เจ็ดห้า วันเกิดใคร มันไม่ได้ชวนนะเด้ Let's go late. เอ้า Seems to be where Carmine Core favours. ไม่ได้ชวน We are ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นคนอื่นคนไกลไปแล้ว It's only the first time out that either of the coaching staffs has taken. Right. Yeah. ไม่เป็นไรมันก็ Playing ไม่ชวนกูเหมื things, อนกันหรอก you know, trusting แค่ their มอง team. ตาฉันแอนพลีสดอน Even วอล์ก when อ they เว were ย์ down จะพาไป 5-1, I มิ believe ติ้ it ง was, ท้องทะเล to begin this. ของกาจีโน่ So Eng is now going to have his input. The เบียร์เบอ only ร์ลิน head ที่เรานั่งกิน coach ด้วยกัน at มัน this เก่าไปแล้ว event มั้ง who's won a Masters โย belt, เยี่ยวออกหมดเลยก๊อฟบอก which is madness, but that shows you how new a lot of these กู teams เยี่ยวออกหมดเลยไอ้สัตว์ are โดนที่ to นอน the ด้ว big ยกัน stage. แล้วกูกดไป2ที It was a very unusual qualification คอนโด process. ที่นอนด้วยกันจำไม่ได้ It does feel a little bit like a new era of เช่าอยู่ Valorant. ด้วยกันนะ If indeed they Yeah, can Tan win Pao out Vinh against the bị old guard tại approach. Sen, frankly, I จะ can't จำน้ำเหี้ยจะนอนปลุกกูออกไปก่อนไอ้ก๊อฟบอก Celsius, Tens, all been to ใครจะจำมา very, ก๊อฟบอก very, เนี่ย very many of these Masters events or ones that happened a long time ago. พี่พูด จ้าง เพื่อน เยอะว่ะเพื่อน Young and spry, looking to try and take a big Smoke scalp đi. early. ชอบใจ 66นะ66นะอย่างเงี้ยทรง66จัดหนึ่งวับหือ มันโดนตันไม่ใช่หรอ เล่นแมงนัม shoulders. ไป They decide to fight ไปอยู่กับไอ้มอนได้ in มึง a อะ massive fight there, comboing the prowlers with ดีนะ the ถ้ามี so they IQ have ที่สูง even more utility to try to stop Zek มึง from มี IQ entering. ที่สูง มึงเลยยังอยู่ได้อยู่ Blunted the tip of the spear. เต็ม สวี ตา ดัตคอฟ Flash connects. Second one used now. Sassy. อุ้ยหูอู้หยงเหยงเลยเด้ง Big C's. Let's connect. Yeah. ยังแม่งจับ Stops ขา him in ที his ไปเปล่าวะ tracks for just a moment. แม่งไม่มีดาเมจถ้าแม่งมีดาเมจแม่งจ้วนกว่านี้ Props ปู up. จัดเลยดิ Right They to come the back head and side. let. That's going to be putting the They fear of die. God into them. I think Thomas is just setting that one down, but มันลดเลือดไม่ใช่หรอ realize backside is going to be ลดเลือด มัน clear. ไม่มีดาเมจ เลื อะ อดตันแรง เขาเรียกดีเคเขาเรียกดีเค Call out for Sentinels, an aggressive play เฮ้ยขวาใครอะ into the spawn. แม่ง Paranoia. มีแฟดไอ้ Oh เหี้ย my, it's แม่งเล่ almost นดีว่ะ perfect. Thomas เออแม่งดีว่ะ ดันซีที planned down at the ไอ้ back. เหี้ยแฟดทามิ่งโคตรดีอะเช็คซ้ายแล้วแบบจะหันขวาแม่ง
TP. Oh. Hard by 10. แฟกต์นี้แม่งดีจริง No funny business allowed. เฮ้ย The rate already โอ้ the charge and through. โอ้โหอะไรวะคนเดียวไม่น่ายากอะเพื่อนนะ Now it's got a bit of dodge and เฮ้ย half on it already. Too much to deal with. Too much to deal with. Oh. Surely it is. อุ้ย Looked impressive. Yes, there, oh, let'sด้วย take เหี้ย control. I'd be lying if I said I wasn't worried for a moment. เนี่ยถ้ามันสะบัดไปแล้ว But ตาย Shin เล had ย it under control, Oh, and yeah, frankly, the yeah. numbers just a little too much ส there วั for สดี Tens ครับ to พี่บู deal สวัส with. ดีพี่ What a retake จุด from จุดอะไรพี่ That's probably the first one where we've seen จุด them แรกจุดเริ่มต้นจุด2ให้จุดจบ เรียกพี่วูเฉยไม่ได้นะ They really นี่ทำไม two big plans. BM นะ One อ๋อ was to stop ต้อง the early round ต้องมู aggression บีเอ็มนะ in the way ปก that ติ Sentinels ถ้า dominating them in มี those ใคร first เฮ้ย and the other เห็ to น be ใจ able to เย็น set นะ up แหม a มัน clean อะไรขนาดนั้นนะ divide the flash through with the double blast by perfection. They have a chance to be able ไป to คอมเมนต์ระดับโลกแล้วไอ้สัตว์เอ้าไม่ส Would ม be something after that blister and pace that ไทยบ้านได้หมด Gates with. But almost equalised. and with a major tool in their back pocket with regards to Narrate's สิ่งนี้ ultimate. อยู่ไทยไงบายบูม We've seen Sentinels run some of these slow rounds, and in fact, it was a bit of an eco when Narrate used his showstopper before to be able to get success. ถูกบอมนะทรง By Sentinels. Sentinels. Usually there's a player following up, usually Zekin with the Trailblazer. โอ้ปืนก็ไม่ไหวแล้ว Until it hits Sassy. So I think they can be ปื fairly นก็ sure ไม่ that สู้แล้วแล้วมาทีน he tries to go for the info ดูมัน peek, ยี่ดิ punished. เฟิร์สช็อตแม่งยี่แบบบ้าจัดเลยว่ะ ไอ้เอาฝั่งเคซียิงโชว์มั้งดิ Want to set it up here. Neural theft as well. So เอ้า info แล้วเห็นหมดครับ ให้อุตส่าห์เป็นหมอนเคซี ไม่มีอะไรพี่ มีครับ เห็นหมดแล้วไง แบ่งบอม 2-2 เอาอยู่ครับ Do not want to give a timing here for Narrate to pop his King. ult. แล้วดูระวังตัวเดดูการระวังตัวเด That's what it comes down หู to. เน็ตเต็ม โอ้ เน็ตเต็ม Replay. ไม่โดน Angels now in towards ตายหนึ่ง the side. โอ้ย เฮ้ยเชน เจน That's 3 in a row. โอ้ Rocket might not even be necessary. Narrate. Fuse running out. Doesn't know where to fire. เอาเต็มตัวเอ้า Ridiculous. เฮ้ย3-1ให้มันเข้าไปวางฟังบูมนะ ให้มันเข้าไปวาง แล้วค่อยเล่นเฮ้ยนาเล เล่ น นด้วยกันโอเค โอเค ห้าวต้องห้าว ครับเดี๋ยวครับพร้อม What a return to equalize. โอ้ Incredible man, comeback, book, powered by an yeah. excellent timeout as well taken. โอ้ อันนี้รักจริงนะเนี่ย It was just off the แบบ rip. เดียวของไอ้หนุ่ยปัญญาอ่อนเกิน To allow Carmine Core's players ไอ้เหี้ย mostly try to take space ลงเบนได้จักรยานในสัตว์ แมปไอ้เหี้ยบอกแค่นั้นแหละ เฮ้ย แม่งไม่ได้ทั้งแมปหรอก นี่ไง ไอ้แม่บอก นี่ไง2-2 ไม่เป็นไร 2-2 ถือว่าดูดีนะ 2-2 อย่าจอนไม่เอา จอน จอนโรเซ่นเหรอ มันไม่เอาจริง Swing tried to find Mèo, it, mèo. didn't quite manage it. วางปิดครับวางปิด Still with paranoia, so they still have flash. เฮ้ยมาทีนไปไหนอะไกลจัง เฮ้ยมาที เฮ้ย ทันไหมน่ะ มาทีมา มาทีได้ทำพี่ Very เนี่ย far away. Do they anticipate this? หูแล้วดูแท็บดิ ไม่ไรวะ แท็บสูงจัดอะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาทีม เฮ้ยขวาใครอ่ะ Opens himself up, just showing himself at the back. ทิ Nade พายแล้วโดนแฟน rebounds, paranoia now. Kind of connection if there is going to be any sort of follow-up from เฮ้ behind. ยเทน John, low enough, dodges the flash. ง่ายไปวิ่งเอาไว้ Expecting จัด and anticipating. มันก้มผ่านได้ปะวะมาทีน Two players to deal ไม่ with. ได้ มันแทบลบเขาเลยเฉย Position is immaculate from the นี่ไง range. หลบเพาเลอร์ แต่ไม่หลบกระสุน ยี่สิบนาทีหม Be ด more แม่ than happy with it. ไม่หมดนะแต่แค่ซอยตัวเฉย Great attempt there from Carmine Core. I think they ลิงแบบนี่มาไว้ coordinated as a team. You could see that they had a clear game plan going into it. ไอ้นี่มึงดีใจอะไรวะ Their team was thinking แมปเดียว about calling the audible and going to punish the เอ้า players in คน mid. เรามัน They ก็ decided, ดีใจ let's ความ just สุข commit to ไม่เท่ากัน side ตัว play อ๋อมันซอยตัวเนี่ย100 ดาเมจ positioning. Even though it was off, ended up being really เป็นวัน important. That pistol means so much. 15 เดือนครับ You were tied 6 to 6. You've taken the lead for I think เฮียเอาแล้วพาปูเชงโก ตัวที่ปัดทีเดียว หุยแล้วดูควันอะไรตรงนั้น ที่บล็อกหมดเลยทั้งทีม ไปแล้วจ้าหูดูโดดดีโดดแบบ Really? No. And it's Yeah. another one of these rounds where we're just seeing ไปเลย โดดโคตรเพอร์เฟกต์เลยอะ away from each other and racing. โอ้ Smell the blood in the water. Back in แม่ง town. Wants a แม่ง little โดด bit โคตร more เพอร์เฟกต์ as เลย well. ว่ะไอ้เฮียนาเลน Stray warning shots ดีเจ popped เอ off. 80ครับ It would be a major Hey, ultimate to try to get up. It's part of ชื่ the อ reason แม he's ต playing แมต so แล้วไม่ใช่ aggressive. หรอ And I think the man, other that reason is both of these teams want to play disruptive against the other team's retakes.
you see them on paper. Both of these teams have 150 ครับ ridiculous retake win percentages, especially on split. So trying to play aggressive and catch timings in the post พี่ชิ plan, นได้อยู่ต่อ one นี่ of แต่ the ว่า best ของ ways to ดีอะ disrupt เอ้า that. โอ้ โอ้ยเหี้ยตายดิสัต That's ว์ an ใครได้อยู่ต่อนะ from John Cutie though. หมายถึงชุดตะคีบ อ๋อ อ่า Surely ไอ้ no กินได้อยู่ danger คน on เดีย the ว round. I don't believe so. จะต้องอยู่ Those ตะคีบ players are just gonna look มัน to หนักมากอะ dance นะ spike. They do เอ not อ want to ไม่ได้อยู่ start ได้ไงวะ the แสดงว่า cycle going น่าจะเหมือน to ไอ KC. ที เฮ้ยนินจาดิฟิว It's a good call. หน้าเหมือนเลยนะ เหมือนไอทีร่างยุคมืดอะ Everybody going down. Martin did actually manage to pick up a เกือบ kill. แย่ But เกือบแย่ Was เกือบ nowhere แย่ near getting เกือบ the แย่ ult ครับ on เกือบ line. แย่ กูถามว่ามึงยิง This เด is ฟแม going ป to be a ทำอะไร pretty ดี dry bonus อะไรนะ round ไม่ with เมื่อ some กี้ good weaponry, อะไรนะ ที่ but กู no มองหน้า danger มึงไปด้วย particularly แล้วมึงยิง coming เด from ฟ the แมปไปด้วย ultimate มัน side of things. จะตายเลยที We've seen KC not really rely on too many of their เก่ง set ก็ต้อง play ทายฮาร์ดเปล่า ideas. พี่ตาล เปล่าตอนนั้นแบบหน้ามึง Two, I suppose, ดำปื้ the ดเลยอะ B โดน retake ของอะ and then that aggression with the ของอเมนมั้ง Euro ultimate and the paranoia. But on their attack side, we could still see แล้วเหล่านี้สำคัญด้วย stuff that KC have เซน cooked up ถ้ามึง last โด time. นนะมึง เตรียมตัวเลย อันนี้มันเก็บคะแนนไม่ใช่หรอ More creative Roger. teams that we've สวิตลาว really innovating in terms of just the Swift. compositions. ไม่รู้มัน Even มัน ช คือ นะ อะไร เท่าไหร่ อะ ถึงการันตีเข้า กูสองปะนะสอง ขอแน่นๆขอแน่น Got through there with a flash ๆโอ้ prowler. โหเจ็บนะ Right through to นี่ไง Sentinels. Do not care. แม่งได้แค่เจ็บไอสัตว์ Taking a peek there อุ้ from ยรถ heaven. ไม่เห็น โห แฟนทอมเต็มไปหมดเลยว่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย โดนไม่เห็น เอ้ารถเห็น Spotted. อ้าว ปิด But ปิด lucky บันไดแฟนทอม ต้นรถเป็นไรต้น gets away. Ơi. Tailing it, but Ơi. Casey right behind him is อะไร Narrate. วะโฆษณาไงพี่ ดูแม่งโคตรสู้เลยแม่งโคตรสู้อ่ะ First one punished. สู้ดิสู้ดิ Looking for ที่มัน information. กล้าชนสปิกกับเซนติ Catch เนลเลยเหรอ somebody. ขึ้นมา It's a little worrying. กล้าเหี้ย if John Cutie ไอ้นั่น gets มันเลือกมา pushed away. But Shin นั่นแหละ almost มันกล้า taking ไม่ the แบน fight. ตายไปดิ Walking เหี้ย right into it. Good crosshair placement from Celsius, and he recognizes it as a โอ้ threat. จอด เชี่ยอุ้ย จอด What is that? ดูดิแผนโคตรดีอ่ะ Cutie มาดิ coming มาดิ back. This is 3-2 ได้นะ3-2 ได้นะไม่แย่นะ เอา3-3 Sees เฮ้ยเอา avoided. ใครตื่นขึ้นมา Narrowly now, but 2 players left to stand here. ต้อง2-2 ดิเฮีย Despite being in their position. Look เฮ้ at ย this วิ่งไปไหน fight. วิ่งไปไหน This is really That nice. man. It's going to be unexpected. Magnum stuck in the middle of the map. He doesn't know where to โอ้ go. ยเฮียจอนแม่งฉลาดจังวะ Have 25 seconds. มันกับพี่ให้ใครพี่ตาล เฮียจอน Red is right. This fight is Oh. so นี่ไงฉลาดไอ้สัตว์ Who wins that? แม่งนัดเฮียโดดลงขาหักกันกูตบ Miles away, but they know it. โอ้แม่งไปได้เฮียนั่นอีก Towards B, so ไม่มี they ผล get อยู่ a ดี jog พี่ on it. เอาไม่ได้ว่า เฮ้ยเฮ้ย Magnum, he missed it. แม็กนัมเฮีย Luckily, โอ้ย timing ตัดหัวเลย spare. Horn thrown. That's a critical mistake. แล้วไม่ได้เซตอัพอะไรเลย Time now to ถ้า reposition. คันได้ถือว่าเก่ง To the pillar, fast Oh. through Satchel Oh. in the back. แม่งวางยังไม่ลงเลยโอ้โห All adds up. They call it one load. Just run him พี่ไหว down like จอยชูที classic. ไหมให้พี่ตาล Very well done. ปล่อยไหมเหรอ เห็นจอยมัน I'm amazed, frankly, that John was able to get Right, huh? both of those John kills. did. แม่งอะดิ It did look a little วัน off โชว์ from ไง KC. กูยิงมันอยู่อ่ะ As Narrate went for that blast pack peak, แต่ผมว่าพี่เก่ง where กว่า was the second player? เฮ้ย Just ปล่อยเลย missing. วันโชว์ไง Not คืออะไรวะ quite มือ there. ภาษาเหรอวันโชว์ไง Now ถ้า John's แพ้ aim, ก็เปลี่ยนชื่อนะ fantastic. Hey, And when the you spray play control too to be able to pick up the LA, second. คุณต้องเสียจอนให้มันนะ วันแพ้เปลี่ยนชื่อแพ้ But เปลี่ยน KC ชื่อ are going to เป็น need มา to โอเซ have น super ที่ไม่เทพ talented เทพ players ชื่ออะไรนะ if they want to be able to keep this advantage. ไม่มีอะไร ดูอัมลาบัตดิเฮีย28 แหนมดับเซอร์ Crowd building up. ตาซี่ Barriers going to be dropping. Karmi Nah, Core nah, fully no, grouped yeah. up as ไอ้ 5. เหี้ยบูมทำทรงไปขับเขาตัวเองยังกระโดดวางบอม The Haunt and the TP. Oh. So หัวนี่หว่า ไม่มี control นี่เฮียแน่นัว going wide. ตาซี่ขอหน่อยขอหน่อย ขอเหรอได้ เดี๋ยวเอาให้ นี่ไงเอาไป Can't see or hear อยากได้ก็เอาไปสัตว์ Narrate already into the back of the รู้อยู่แล้ว ไม่ได้เลย เฮ้ยไหลต่อ เฮ้ยไปไหนอะ นี่ไงเหี้ย โอ้ อะไรอ่ะ ติงตองแล้วเล่นมั่วแล้ว Potential and it's only just equalizing now for มั่วแล้ว How does พี่ this ตาล get นิ่งกว่า played? Into the post. โอ้ยตาลเก่งกว่าเยอะ Close up จริง into the position still with the paranoia available. Flash through. Now โอ้แพ้ paranoia แพ้ is there, spraying. ไอ้ Oh, โอ้โห crash wide damage. เฮ้ยเทนนิสมันทำเลยไม่เอา But ไม่เอา still เลย survives. Why? Kicking into the back of the สิบ side. มา Magnum จอดมา ยี่ห้ออะไร เจ็ด อะ มา โอ้โห weaving to Nice. his goal. GG, This man. is relentless. เกมกล้า ว่า เกิน ไอ้เหี้ยนั้นลงไปเล่นข้างล่างถือว่าหนักนะไอ้นั่นขึ้นไปเฮฟเว่นอีกหนัก Relying กว่า on that ใครจ่ายของให้มึงวะขึ้นไปบนนั้นน่ะเอ้ย They've been Anh tearing đi đi, apart anh the đi, KCเขาเรียกว่าหลายเกม players in terms of duels แม่ง taken. คิดอะไรอยู่วะนาเลด And you see the difference in style there. Really solid awareness to be able to punish Narrate, who went for that same piece of aggression. Something now that Sen are เป่า expecting. แม่งโคตรจิกเลยจอด เออ In terms มัน of ยิง just แบบ also the duels one of the things is swinging. มันเล่น 0.4 Not completely alone. ถ้า
but certainly going to try to take the 1v1s, เห็นเท่าพี่เหรอ and they're winning them. เอ้ยโง่อะไรเก่งอะไร So now the score is 8-8, but the economic advantage Solo in play back favor of na Sen. KC เอ้ย can't buy. จินดา Sen have ult. อุ้ยอร่อยนะอร่อยนะ Prime to take ไม่ the 700 lead อ่ะ back. เพชรนินจินดา ให้อาหารชูกูไม่ได้จินดานะเบื่อชิบหายเลยครับ ไปเอ็มไปป่ะ จะไป Just got spotted by the We're Prime. dead. Yeah, spotted. เออ Forward. ทำไร Some help Good here game, from man. Decoy forwards. โอ้ยโทมัส Relief from Zekken. โทมัสไปแล้ว One player, he's got the timing. He's right past them. Ships Sit. in the Hello. night. เฮ้ยเจอสิ เฮ้ยเอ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 ้ยดีนะเพื่อนเอาให้ Popping across the box. This man ทำไม is มันเห็น hunting เห็น them เป็น down. ดูลิ เฮ้ยไอ้นี่มาไง If อ่ะ that fight in mid had gone slightly better, Didn't Naret's do it, timing didn't it? ไม่ might มัน have มา been จากแหล worth มมาจากแหล something. มตัวน่ะ But now it's stuck in a 1v4. ตอน รู้แย่จอนรู้ To be able to ครับพี่ pick it up. จะติดคอใช่ไหม แม่มันไม่มีที่ไปแล้วจอนมันไอ้ยเพื่อนมันเล็งหมดแล้วไง That was เดี๋ยวติด absolute คอ chaos. ใช่ไหมน้องที I tell you what, Hey. Zekken and Tens look amazing in those spots. โอเคครับ When things get really messy, เหี้ยมันเต็มไข่ look at Tens ยิงอับ here. ไข่ไอ้สัตว์ The way that he plays around แม่ง all ยิง those ทะลุ smokes สโมกตาย in aggro, เห็น he just looks เป็นมึงกล้าเดิน really ไปได้ไงวะ aware เหี้ย and quick in ถ้า these ท่ายนั่น moments. เล็งอยู่อะ เรียบร้อย ก็ตายอ่ะ He's gonna pick up the operator. แต่ถ้ามันไม่เล็งอยู่ We saw some unbelievable rounds. I mean, some silly rounds. One in เอาแซ particular. นะ ติด แซ แซะ สัตว์ มันเป็นนิสัยมันเป็นนิสัยมัน No, fast นี่ไงเหี้ยรักไก่ โอ้ โอ้ย เร็วไหม มั่วแล้วว่ะ Especially Iya, when dia they're leo bang, bang. available. แม่งเน้นเร็วแล้วไอ้เหี้ย Out early, Horn. แต่ไม่เน้นโดนเน้นเร็ว The molly was a position. The molly was amazing from Zelsis. He caught a little bit, I believe, of vulnerable onto Narrate, so that he only Opa, neededยี่สิบ half ชั่วโมง the ไอ้ spam. เทนข้างในแล้วอะทำไงอะ Great Out here. punish. I mean, the decision making to do that so quickly มานะ and land it and not get caught with utility in your พัฒ hands. นาอยู่แล้วเนี่ยตัดนะ เล่น Very sharp. Pressure back on KC. Silence settling in, isn't it? Chemical don't really have that advantage. Maybe just hoping to fake some เซนเว้ย on the other Lung. side of the site, but a jiggle ลุง is good from Sassy. แดกแฟดไปดิศาสตร์เอ้ยติดแท็บนะ ทาที่เบาโอ้ยกลับก่อน Already to full พลิกเลย rotation. เบาลุง Through. โอ้เฮีย ABC Time to spare. เฮียแท็บแม่งดีว่ะแม่งคิดมาแล้วเหรอ They fake and switch. มาดิมา เออ Continuing to put a little bit of แท็บแม่ง pressure ดีจริง onto John Cudy's setup. He knows that there's a ทำไม side ทำ playing. เป็นไง He knows where แล้ว this นี่มันหลบไอ้นั่นแล้วแต่ก็เดินเข้าไม่ได้ด้วย can break it, of ตัว course. เขาเลิกนะ จะยิงยังไงอะ ก็ยิงเอ้าหันขวาก็ยิงได้แล้ว Make too much noise up here. ก้มได้ปะ With the divide. ก้มได้ติดถ้ายืนวิ่งเข้า เอา มัวแล้ว เอา โอ้แล้วบอมตกโอ้ไปกันใหญ่แล้ว ไปกันใหญ่แล้วเคซี ไปแล้วล่ะไป There's กัน no ใหญ่ way อะ in hell. ไปกันใหญ่แล้ว Just gotta give พอ it ด up. พอดไหม เฮ้ยพอดอะไรนุย And then ปล่อยไหลเลย economy ไปป่ะ แล้วแม่งมาเร็ว อย่าฝืน where Sen ปล่อยไหลมัน are เป็น starting เจ to น pull ที away. ว่า อย่าฝืนปล่อยไหลเลย Stuff. จะ It's แม่ง based มา on เร็วจัด punishing เลย again that level of aggression from KC. มาโคตรเร็ว And they did Leo win one of the Chad. most important rifle rounds by going for a slow pace retake, stopping their rate from getting inside that smoke. But เล่นมาเล่นพัน these อุ้ย rounds เฮียโคตรเท่เลย just shut calming cause Alaya. early Alaya. round ideas โดนรู้เหร down. อ พี่ตาลเอาบ้างดิพี่ And now Senna primed to pull away to a 3-round พี่ advantage, นั่นบอกว่า KC หรือ KFC only 2 away from taking the map. คนดูเยอะยังวะ This is where things really matter. The pressure starts to mount, and these players who are new to a stage this big, most of them, going to be listening to their coaches here, getting that input and trying to stabilize themselves. They did look a little bit shaky, I would say, in the game against FPX to open things up. I don't think it was the best performance we've seen from กลับ KC. มาได้อยู่นะ Today looks a bit cleaner, but how are they going to perform in the big moments, the ones that test you and add all of that mental weight? แม่งดูเครียดว่ะ You're KC outside of that EVA มัน final. รู้ชะตากรรมตัวเอง แล้วมันหันหลังนี่มันดูเกมไงวะ Think about the stakes of this one. You หั win นแค่ this ตอนโดด series. พี่ตาล The ticket to the โดดเข้า playoffs. ก่อนเลยนะ ไขมัน Just a couple of days rest, but listen, preparation time. As you going through was presumably at a ตัด high ตัด seed. ตัด That's ตัด dodging the ไม่จะรู้ other ได้ไงว่ากล้องแพนมาตอนไหน รีบๆจบเว้ยเพื่อน เอาเป็นว่านะ I mean, we call it a lower เรา bracket. มีวันหมดเว้ย The losing Up. teams, there are no bad teams at this ดู event. เอเซเคนกับเทนยิงไง กดเข้าไปอีก So บอกว่าคงไม่ KC พลาดนะ แล้วดูซา have ซี่ some ultimate ไม่เคย might ถอน end เลย up เหรอ making the ส่งของ difference. เต้ ถอนอะไร Could get อัน the ที่บอกตัว Dimensional ส่งของ Drift online เหมือนใน this นั่นปะ round. ขอร้องเลยขอร้องเลยขอร้องเลย Cook something ไม่ really เอา interesting ไม่เอา up. ดูตะกอบอลครับ Counting La Kia, cards nobody. but ใช้ Sen ก่อนดู are ตะกอนบ favored ขา here. ตะกอบอลขอร้องเลย Look, Zekken. ตายเฮียจอก Adjusting.
โอ้แม่งสดๆมาเลยเหรอ Straight into the raids, backing away here. แม่งมาสดๆอย่างนั้นเลยเหรอวะ Through into the back of the site. เด่น Giving this one. รู้เปล่ารู้เปล่า เลย แทง What's the call now? Grouped up. Looks มาดิ like มาดิมาดิ to try and take Wait, wait, this wait. by Shorty. Close. Ui, Flash, Satchel, โอ้ great แม่ง run พิว in จัด second. เหี้ยเริ่มเป็นรถเลย Couldn't see a bloody thing. And I was โอ้ย like, วู้ what a snap! เฮ้ยมันเก่งจังวะ Arrived before your troubles. บอลดูไว้ Now the fight takes straight to กูถ้าไม่เปลี่ยนปืนนะ โอ้ the ม่อน counter standing. ม่อนถ้ามึงแบบ Pressure is way too แบบนี้นะ จบแล้วเมื่อวานอะ spotted out. แม่งคนละเบอร์ว่ะ เฮียเซเคน ปืนได้แค่มันโกงไปว่ะ แม่งเก่งมากอะ เบอ An ร์ว่ะ amazing round เอ้ยเมื่อ from วานไม่ second. ใช่แมวจริง And the setup Ui. from the rest of his team there too. เฮียแม่งเก่งจังวะกูว่าเซนแม่งแชมป์ว่ะ Back onto ผมก็เห็นงั้นด้วย insane value from the blast backs. ไม่ตามไปหมด Fall เลย blind when he decides to use the one to disengage. นี่มันยัง KC เลยไอ้ควยตาม ไอ้นั่นเลยมันเฟิร์สเดย์มา4 วินติดแล้วมั้งเนี่ยแกล้งพี่บูมไง And โอ้ that's แม่งโคตรเดือดเลยว่ะ on that เดี๋ยว blind. พี่บูมด่าอีกไม่เคตีอ่ะ ไม่ ต่างคนต่างเชียร์ด่าเลย Picked apart, plucked apart. The ฟุ throw. กชนะเฟนาติกอะดิทรงนี้ เอารัด And อี this กแล้ว round, ครับ it's a รัด must ไวอีก win แล้ว for KC. Rifles, ults. ตัด They มา have อ it ย่างนี้ก็ all. เข้าอัมซาซี่ดิซาซี่เขาจัดให้อยู่แล้วต่อรักสองเว้ย Gonna try and stand a chance. อิ่มนะสอง มาสบายเจออันตินี่สบายเลย เจออันตินี่สบายเลย สแปมไปอย่าก็โดน สบายเลยเจออันตินี่สบายเลย แทบแทบ มาแฟดออกมาแฟดออกมา เรียบร้อย เฮ้ยแล้วต้องเป็นไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วนะ แล้วมันโยรู้มันเดินมันไม่เห็นแท็บเหรอวะตอนนั้น เห็น เห็น Damage. แต่แม็กนัม He's regrouped and refound โอ้ that ซา angle. ซี่เดิน TP. มันได้เดินเข้าไปเช็คหรือเปล่าเมื่อกี้มัน มันเดินผ่านไปเลยนี่ In the back lines here, flash repeat of Martin. น่าจะเร็วไปหรือเปล่าวะไม่ได้โฟกัส Risks potentially. มันไม่ปิง A อ่ะ couple of these players, กูไม่เห็นมันปิงอ่ะ they are disadvantaged. This is Sen looking all the way มี now. เพลง set up สวยๆเพื่อน for that 12th round. ง่ายๆชิวของมาเยอะ 53ชิวๆ53ชิว Big performances, another โอ้ย flash. ๆโอ้แม่งเช็คไอ้เหี้ย Out โอ้โห in the open, one player ชิวๆครับ53ชิวๆครับ เซฟแล้วเซฟด้วย ชิวๆครับ เซฟอะไร Just not เกมหน้าแล้ว possible, man. There's just ไม่มีเซฟแล้ว absolutely no way ตรงนี้ he มี can โอ hold ที on. หนุ่ยเป็น The ไรอ่ะ Sentinels ทรง retake นี้มี utility โอ there. ที Perfect. ดู There is no other word to ทรงนี้ describe มี it. โอที They Ui, put lo pressure ha over đi mà. towards ramp, grab a Ơi, kill. như là They như là back bèn off. đi, bèn đi. They dog out through heaven. They had this kill trip to be able to set up at the start too. มัว They then มัว have ยิงหนึ่งแล้วเดินต่อ another paranoia Bụng đi, to với lại layer bài on tập. top of it. As they blast back into Chill elbow, đó. catches onto โอ้ย Martin. เคนมันหัก So เช็ค many waves of things. And Casey's ไม่เห็นนิดนึงเขาเรียกว่าเช็คอันนั้นแหละ any timing. เพราะว่ามันเล่นกับแฟดมันเซตมา มันเซตมาไง Keeps มันมีแฟดอะมันเลยแบบ Six rounds in a ถ้ามองก็ได้ยิงอะไรเงี้ย แค่มอง มาอีกแล้วครับเอเร็วอีกแล้วนะ Carmine Corp. ไม่เอาไม่กด This is it. มาดิมา Showing their เข้า hands มา a ดิ little มา bit early, forcing จะ out ไม่ อุ๊ย มีใครเช็ค โอ้โห ไม่มีใคร ตายหนึ่ง Spot him. Đây Great rồi. spot. โอ้โหเซเคนไอ้เหี้ยวันนี้วันของมึงว่ะ High going wide angle. ไอ้เหี้ย วันออก 20 เซนว่ะ วันแล้วนะวันออกมาหลายวันแล้ว Safety in นะ numbers and โอ้ numbers. โห โอ้ ขยี้ครับ 20 เซนว่ะ ยิงน้อยแต่ยิง This man's in a class of his ขยี้ own ข when he's ยี้ really เออ on fire. And once ไม่ more แบนหรอ push ทำ in. ได้ไม่แบนหรอ เนี่ยพี่แบงก์ก็โดนนี่พี่แบงก์ก็โดนนี่ตัด สู้ไม่ได้เลยอะ เละเลยสัตว์ This series. พี่แบงก์ก็โดนดิแล้วต่อไปโลตัสโดนเหมือนเดิม เยอะใครตื่นนะ ถึงเที่ยงก็ตั้งวงเลยไอ้เหี้ยใครสนน่ะ แดก เอา อา หัว หารด้วยเหรอ เอาหัว ไอ้เหี้ยแดดเปรี้ยงๆเนี่ยแหละวิ่ง ขอต่อก่อนแล้วกันกู You're expecting something a bit อีฉันตก pacey. ตายห่ากูดูทรง KC trying to take tempo ไปนอนแคมป์ด้วยวะ right at the beginning of this round. อุ้ย Walking up with the paranoia ดันอีกแยะ trying to take the fight. แม่งดันอีกแยะ เอาแล้ว เฮ้ยแม่งผีเฮ้ยนักเลงเกิน Timing there. พี่จอน If that had been a tad Ah, earlier, bit. KC probably would have stayed to try to take the fight. เอาอะไรแม็กนัม Now เจ็บ they're ด้วย anticipating that John's Ui, calling a ui, อ๋อ reaction. ไม่ใช่โดนดีเคเหรอ They've read it correctly. โดนดีเคนิดหน่อยครับแล้วแม็ก กลับ นัม กลับไหม แม็กนัมไม่ซื้อของแล้วป้อมอยู่ไหนเนี่ยแม็กนัม ไปแล้วเหรอ ป้อมไปแล้ว แล้วเปิดประตู แล้วปล่อยหมาไปโอ้แม่งหลอก หือเหี้ยจอนคิวทีมันหมองครับ ส่วนนิกมันหมู Has been missing. อุ้ยดูดิ ดูควันลูกนี้ดิ Maybe a จดนะทุกคนดี As we were
เฮ้ยมันหลอกปะวะหลอกไอ้เหี้ย2ตัวนั้นอยู่หน้าบีมันไปบีแล้ว ยิงไปบี มันไปบีแล้วมา เจ็บหนึ่งนาเลดโดนระเบิดตายไปเหี้ยโอ้แม่งยิงกันคมจัดเลยว่ะเซนนิดหน่อยมันเอาเลยอ่ะ เหี้ยเทคเคนอ่ะเหี้ยเทคเคนอ่ะ โอ้โหแล้วแม่งมาทางนี้ไประแวงเดี๋ยวต้องไปเช็คไกลอีกเฮ้ยมุมนี้โดนนะมุมนี้โดนนะ ไอ้ตาซี่ โอ้แม่งเล่นก่อนโอ้แม่งโอ้โห โอ้โห โอ้โหแต่ไม่เล่นเฮ้ยเซคเคนเล่นดีจัดมันฝืนไม่หน่อยถ้า3คนมันก็ไม่ไหวนะเอารีโหลดโอ้หมดโอ้แล้วดูวิ่งดิเปลี่ยนตำแหน่งเช็คดีจัดแบกนำแม่งเช็คโคตรดีเลยว่ะเช็คละเอียดยิบเลย เฮ้ย ตัวผี เฮียดูมาเล่นดิ ไม่ยิง เฮียแม่งโคตรแสบอ่ะเอ้ยเอาโอ้เด็ดหลุด And again, look at เฮียแม่งเซ็งว่ะ เหี้ยตัวผีครับ to push heaven. Ten smokes it. It's a weird smoke, one that they can dominate, not your standard smoke. They get inside of it very quickly and set up 2-0 ว่ะ the duo that dominated on split to be able to win the post ban. แม็กหนุ่ย เกินนี้ แม็กหนุ่ย Neutralizing that early round aggression. แม็กหนุ่ยนะไม่ใช่แม็กนัมตอนนี้แม็กหนุ่ย Superb. ไอ้แม็กนัม You can only Mac Nui, Mac go Nui. for those plays if you're feeling Ui, really ui, ui, ui. confident, very in sync with your เยอะ teammates. เยอะ I think that's ไม่ the มี เฮ้ย clear ป้อมไม่ยิง difference จริง today. อ่ะ ไอ้ที่โดนปิดตา One to keep an Hey. eye on. I don't actually แต่ก็เดินไปก็โดนนะ เดินไปก็โดนนะ เดินไปก็โดนนะ the turret and the wall. เฮ้ยแต่อยู่ตรงนี้ก็ได้เล่นอยู่นะ เฮ้ย ปิดตาจัมโบ้ Very aware of it. Now the door opens เช็คนะ wide. กล่อง So เหี้ย this is Sen's protocol to clear through. Oh. See? Oh my. เช็คที่แปลว่าไม่เช็ค Got dangerous. แม่งระแวง Good though. Thomas out wide. Take your pick. อ้าวโห ไม่ได้ถือปืนครับชิน แล้ววัดกันไปเลย คลาสสิกใครแรงกว่ากัน แล้วไม่เล่นคลาสสิกอ่ะ มันกระสุนมันหมด Two in a row now for Sen. ไอ้เทคเคนแม่งมั่นใจจัด One with 4 players surviving. We're expecting this to be a pretty attack-sided map. โอ้ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะ Sentinels versus Heretics. That's exactly what we saw. มาดุ Right, มาก Heretics ครับ got มา up ดุ to ชื่อเล่นในสาธิตครับชื่อหนุ่ย Four halves, มีคน something เข้า like ใจว่าหนุ่ยเป็นพ่อ that. ไอ้ Sen สา were ธิต able ด้ว to ยเหรอ bring it back. หนุ่ยคือมันนะ Incredible attack sides, and both of these teams have And been now, good yeah. in that แม่ situation. มัน แล้วต้อยอ่ะ So แม่ยุด it's not over for KC if Áo, they can't build đưa some đi. momentum here in the first Đưa half. chia ven It's đi. going to be very Ven, difficult ven, for ven. morale the way they approach the map. แว่นเดี๋ยวหลกแว่น เดี๋ยวแว่นแตก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เอายุทธไปบอมที่ชลบุรีแม่งเลยสัตว์ เดี๋ยวแม่งโดนไอ้เหี้ยนั่งอยู่เพื่อนกูโดดไปกลางวงบอกเหย่งกันหมดอ่ะ To be main. Rest of the map not really being played. In fact, Carmen Quarter wants ดู เก่ เสีย ง ง ไม่ได้กูโดนต่อยไอ้เหี้ยโควิดไอ้เหี้ย บัตรโควิดเอา เฮ้ยจอน ยังไงจอนมีทัมมิ่งมานะจอนบอกเอ้ามันมาได้ไงวะมาได้ไงมัน2ตัวด้วยดิ อุ้ยลูกพี่ เฮ้ยธรรมดา มันมาได้ไงวะอีกเหมือนกัน ลูกพี่ He มา could เนี่ win ย this round for them despite being down โอ้โห 4 แล้วแม่งฉลาดเลยดูมันทำ เล่นให้ครับ แล้วดูมันทำดิไม่ทันระวังตั้งตัวแน่นอนอย่างเงี้ย โดนบีบอีกแล้วครับ Being done to them, the rate looking to the side. Ôi. Mr. TP. Áo. He catches him. Judge. เฮียทีพีแม่งเจ้าปัญหาจัด Trade by every part of the definition. โอ้จะได้อยู่แล้วครับเทนโอ้โหเกือบแล้วครับเกือบโดนฟูลคอนโทรล Wide. Tekers. Áo. He's get away with that. เฮีย I love the attempt though. แม่งเหนื่อยจะเชื่อว่ะแล้วเทนไม่ได้มองซ้ายด้วยหรือเล่นมือซ้ายวะ Serious danger. เทนเล่นมือซ้ายหรือมือขวา The timing that Tens found was ไม่มันน่าจะเห็นอยู่นะ extraordinary. ใน And I think ในจออ๋อ possibly หรือ one ว่า of the reasons why ส่วนอะไรนะ John's read on what would 4-3 อะไรของเขาน่ะ look like and just ended up dying. ไม่สามมันไม่ส่งผลเลย The unfortunate play though. อ๋อมันเล่นมือซ้ายด้วย Sees there towards the back of the site. มันมองไม่เห็นกูว่ามันมองไม่เห็นเลย He just missed it. You could see the frustration. เฮ้ยแม่งพิมพ์ด่า I mean, he was เว้ยไอ้สัตว์เหี้ยว้าวทำเหี้ยอะไร be able to win those. มันเล่นขวาไม่ใช่เหรอวะหรือมันเพิ่งเปลี่ยนตัวนี้ ซ้ายดีขวาดีช่างหินแม่งอะ ขวา มันเล่นแล้วเล่นอะ He's back up on either side. This time Carmen Core more keen to find. เอาเป็นว่ามันโดนเมื่อกี้ Setting up with the paranoia in a few players. Trying to deny the ult ops on both sides of the map. โอ้โหรอบนี้ไม่พลาด Random's just
out wide like that. There's no return of fire. เชี่ยแม่งโหดจังวะ Fight and stand his ground, not with the เอาไม่ Odin. ควรขยี้ดีวะทำยังไง He's วะ going to try and get in เฮ้ย behind อะไรอ่ะ the showstopper engage here. Instead of being โห a แม่งฝั่งนู้น vulnerable หมดเลย team on site. Bit of danger zone still. Showstopper. Oh. Tomsy can't hit it. It's ปื very นมันหาไปไหนวะ excited with the Prowler second force and just สู้ไม่ได้ว่ะกูว่าแล้วด่านนี้แม่งเดือดด้วยดิ two players down now for Carmen Court. ไม่ไหววะ Really สองแมปนี้แม่งสองแมปของเซนเลยอ่ะเฮ้ยแล้วเด้งนิดหน่อย ผิดองศาอุ้ยแล้วเห็น สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เซฟแล้วเซฟแล้ว I think you got to save here. อูเซนแม่งฟอร์มแชมป์จัดอ่ะผมจริงจอห์นคิวทีครับ Shin and Thomasy is just not good enough to be able Meng- to go for this one, I don't think. ฉลาดสั่งแผนอีก That's a huge win for เฮ้ย Sen here. ยิงแม่นอีก Sen, by the way, getting into their very Who's on? standard Who's on, post-plant setup. มูสองเจนจีว่ะ Zekken up top. เจนจี So they often ดี tuck อ่ะ ไอ้เชี่ย somebody แม่ง in มัน towards ทั้ the งคู่ box. อ่ะ They have a one-way smoke as well. แล้วก็ที่หนึ่งโซนเจอกันหมดเลย And you can see here that เดือด really เลย is เดือดเลย when Sassy คู่ต่อไป is able to get that pick onto Tomashi. Oh yeah, เจน that's จี the one that matters. Astounding as well. I mean, the consistency with Senji. Zekken trying just builds up these ults like it's nothing. Absolutely, and you could see that the clear game plan there from KC was we're going to fight over ult orbs on both sides of the map. So they had a triple player over towards C, fighting very heavy for mount control because that's where they expect Sen to start the round. ปีหน้า And then ฟู they had a เซนเหรอ crossfire setup, but it just ทำไม ended ถึ up ง with เป็นปี Magnum หน้าแล้ววะ wandering ปีนี้ไปไหน around แล้ว the open. He missed the timing, ปี didn't นี้ tuck. ดิ ปีหน้าได้เข้าเลยหรือเปล่าแล้วจะสื่อครับพี่ Ended up giving away his life a little too ไม่ได้เข้ามันต้องเริ่มจาก freely. ปีนี้ Second this map, much as he ปีนี้ไม่ started ทัน the แล้ว other one, ทำไมอ่ะ ก็ dominating. ชนะปีนี้ก็ไปเริ่มเล่นปีหน้าไง เอาเหรอทำไมปีนี้ไม่ได้แล้วเหรอ ไม่ได้ก็ปีนี้ถ้าแข่งกันชาติก็คือลีกมันจบไปแล้ว Sentinels happy to concede it. So Carmen Court going to just place Shin into ไม่ that ก็ forward ไม่ต้อง angle. ถึง He's ได้ gonna ลี be กหรอก getting a lot เอา of เอา mid-range ให้เข้า for เอาแชมป์เป็นเซน his ชั่นอ่ะ team. อ๋อก็ปีนี้งั้น Tidbits that Magnum could use for some ยังไม่ต้องถึงลีกหรอกใจเย็น These ใจ are เย็ the นไหน situations on defense where it's so difficult to get a read เรามอง on คน where ละภาพ the กัน attacking team is going to end, especially if they have a really You're not competent hit back, IGL like John Cutie. ดูหน้าพิมพ์เลย So this is going to be a lineup to try to clear out Shin. ที If ม you แปลก guys ดีไอ้ตาลเป็นเนี่ยตับ on แข็งละ top of it, ตอนแรกครับ but Shin ไม่น่าใช่ playing that ตาม jump นะ spot angle a little further forwards. So he's not really going to get ปีนี้ caught แช by มป์ทุก this. รายการแค่นั้นแหละไม่ต้องถึงปีหน้าหรอก Good value. ขอปีนี้ I mean, He's in a he is very ตอน exposed ที spot. และบิ๊ก really pressing forward. เมื่อยฟรีนะกูบอกก่อนทำเงยหน้า Get ahead of the wall. เอา They ไม่ couldn't เอา lurk out, but now backing away. อะไรวะ Few stray shots. And this is where เฮ้ยแม่ง KC หลุดเหรอวะ start to lack information. KC แม่งหลุดเหรอวะ 45 seconds. They know that Sen might be playing A, เล่นอยู่เลย but are they really there? Is it a fake ตายแน่ commit? เสียง มา เสียง ดี เสียง เลย เยอะ มาทีต้องเช็คนะ I mean, Martin's Don't just check, trying to huh? play เฮ้ยไม่เช็ค moving in and out of this โอ้ wall. เสียดายว่ะแม่งไม่เช็คด้วยไอ้เหี้ย It looks like a fake. ดูนะ I mean, ไม่ได้ Martin's เข้า seen that there's nobody really pushing off the back of this. Yeah, Ui, it's lo. gonna be caught เอา as เอา โอ้ well. เอา แฟดโคตรสวยเลยดูดิ Martin! ไอ้เหี้ยดูดิแม่งเล่นโคตรดีเลย Was doing not in that last แม่ง match. เล่นโคตรดีเลยอะเซน โด อะ นสองเลยครับ ค่อยๆไล่อ่ะค่อย Is ๆไล่ this going to อะ end B? Straight into Shin. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Could have been a Dio. difference maker, might still Did they be. songด้วย With เหี้ย only แต่ได้วาง 12 ฟรี seconds ค left, รั they're really just บ got to get a move on into the site B. They Plant, want, they want. Magnum, forwards, pressing. อุ้ย โอ้ดูแม็กนัมมึงเช็ค The drop in. มึงเช็คเป็นเมื่อวานแม็กนัมอ่ะ Maybe just get into the again and again and again again and again and again and Those are the kind of again confidenceไม่ไหว moments กูเห็นแม็กนัมเช็ค2 รอบแล้วแม่งแบบว่าไม่ไหวเอา very strong ติด in หน้า those ตั้ง kind แต่ of สัมภาษณ์ spots. ละ You see Zekken or Tents in a situation like that, they're taking the swing, they're taking the fight. Feels a little more ตั้งแต่มันสัมภาษณ์แล้วหน้ามัน tender, ไม่ค่อยดี tentative from KC, โอ้แม็ก and นัม they're getting caught โอ้ out. มุมนี้ ไม่ต้องเช็คก็ได้เพื่อนอย่างนั้นอะเออ And it does ยิง look ก่อน like ชิว that ชิ at เห็น the แม็กนัม moment. ละ You see Sen are จี โอ้ จี ย ว่ะ เป็นด็อกเตอร์อะไรทั้งอย่างเลยวะเปอร์เซ็นต์อะ They believe that they have had the most difficult run. ออสเลย ด็อก I เตอ mean, ร์ their run through kickoff, through the play-ins, their run here, fighting against Heretics, then fighting against Carmen Corp. Two big, heavy hitters coming up from ไม่ต้องมองเซนชนะแน่ นี่ไงพี่ตาลลาพอสทีนึงเมื่อหันหลังทีนึงเลย Through the potential โดดด้วยบ๊อบอ้าว มันก็ต้องรู้ให้ทันนะเด็ก ปับ And ปับ Kaplan clearly not happy in the interview at the ถ้ามันโดดทั้ง arrival. เกมก็จะเหนื่อยว่ะ นั่นไงโดดอยู่นั่นไงโดดอยู่นะบง No, I mean, he's come in here, and I feel like the whole team has just got an aggression about. Yeah, they do. They do. เห็นเขาบอกว่าทีมฟุตบอลเขาทำกัน There's a rage about it with the way that they're carrying themselves in this one. Day after หมาย day. ความว่าแบบ Doesn't matter how ไม่ many ต้องดู obstacles ก็ you ช throw นะ up in their face. Doesn't matter if you give them the number 1 seed and number 2 seed. BMEA. แล้วเป็นไงอ่ะ 4-1 They're on a warpath ไอ้ right เหี้ย now. ไม่ดูดีกว่าอันเนี้ยอันนั้นหมายความว่าไม่อยากดูแล้วว่ะ I remember this map And like tends to be a man. attack-sided, so they need to 13-1 as many rounds as they possibly can. เร็วจัง There are no slouches. Assuming that KC don't get
mentally boomed here. They will still probably put up a good attack side themselves. So you can't let off the gas. อุ้ย พยายามหาท Fast play, paranoia. ำพยายามหาเล่นนะเคซี Don't fight. เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ เซนไม่หวั่นไหวดูดิ A reaction somewhere else around the map. ไอ้เหี้ยเนี่ยมันฉลาดจริงไอ้เหี้ยจอนเนี่ย So many players from Sentinels are close to these ults. ก็ฟักวะ Coming online as well. The lockdowns. กลางแบบในกลางเกมมันสู้ไม่ได้เลยวะแบบการเดินนู่นนี่นั่นอ่ะที่แม่งเข้าทางเซนตลอด Of course. Back end of the timeout, holding onto Mount. Paranoia only clearing the one side. Nade as well through. There's a couple of kills collected on ไอ้เหี้ย either เล่นโคตรดีเลยอ่ะ โอ้ Out on top of that one. แม่งเล่นโคตรจวดเลยว่ะโอ้โหเละเลย Got the aim, sharp. แม่งเล่นโคตรดีครับเซน The two players that were dominating the duels on split. Tens and second. Just Sentinel. continue. แชมป์ไปไหนไอ้เหี้ย Anytime you see them in a duel, obviously here it's against the show. แม่งกลับมาทวงแล้ว But วะ it just has สัตว์ tracked all series long. โนหนึ่ง You see them taking a fight, you expect them to win it. The way they're swinging it, แต่ you ปี don't เนี้ย expect to ไอ win เนี้ย it. ไม่แชมป์ละหนึ่งละที่ลาวไม่ใช่ละ Monstrous. มั่วเกิน QTK เฮียนะ Spray, uncertainty with your aim. แม่งเพื่อนๆมอนอยู่นะ Just decisiveness. It's all been there. But they แต่ expect คน to win it. แต่คนอื่นแม่งยังเก่ง Fight, look at it swarming. The last two remnants here, Karma Court, 5 to ได 1. มอน I know we've already Demon mentioned น่าจะไป this, it's an attack side. ไม่หรอก Everything points towards it. กูว่าไม่ยังไงแม่งก็ไม่ออก All the data, doesn't matter what แม่ง change แบบ they made on Lotus. เดี๋ยวไปเข็นมาใหม่เดี๋ยวไปเข็นมาใหม่ Still chances as much as that feels. ต้องเปลี่ยนว่ะ There's nothing really สำหรับ going เป for เปอร์เล็ก Karma นะต้องเปลี่ย Court. นแผนนะ The question is just how many rounds they เนี่ยจอห์นโอ really เซน need บ to วก get พีดีซี online. เท่ากับจอห์นคิวที Quite. We don't know that, right? Sen didn't look like they put together too much defense on the last time that we saw them play Lotus, but their players were still good enough in the game against Heretics to give them rounds every now and then, which was more than you saw on the other side. They're a เฮ้ย very เฮ้ยลุง dangerous ลุง team. ลึกไปลุง Even if they're getting outplayed in the macro, even if the map doesn't lend itself to, one side or มา the other, มา you've got to find those win conditions. มันจบแบบนี้มันก็ไม่สวยนะ KC Here, you have เราเป็นถึงอันดับ1 EU เว้ย KC โชว์ของหน่อย They have to invest all of their ults to try to win this one. ตีถูกบอลมีครับเนี่ย Play close here because he's got the show โอ้โห stopper. โดด โอ้ แพ้แล้วไอ้เหี้ย On the move, but massive แพ้ blow แล้ว to the spot. แพ้แล้ว Won't be getting value with that. In fact, the second one to take a refind into That's this. wild. That is Come wild. on. The nade, unfortunate. And I แพ้แล้ว seconds through a blast pack to disrupt that, and the Seas came through afterwards as well. แพ้แล้วครับ A bit unlucky towards the end there. I think that nade was meant to be into the corner. But I mean, แพ้แล้วครับผม instantly from Sen to stop that from finding any value. And they've neutralized the threat again, slowed the round down, denied information for KC, and now they can go wherever they like. จอดดิ  9-4 through the site. That's one trigger onto it. So they're going to know that at least there's one player there. That's Ooh, Thomas. Thomas. โอ้ยโอ้โหไว้ตรงนั้น Time to ที่เย shine, อะ son. อุ้ยแม่งขโมยบอม Way up, and he certainly has done so. Still in control of Tree. Here's the pivot being caught. Door broken. Horn forwards. Rotations abound. Breaking it through now with the paranoia to really set that one up. Shin giving them this เอ๊ะ space. ค่าสามว่ะ Locked down. ยาก Be committed. Close towards it with 15 seconds to spare. Is there any attempt by Karma Court? Do they want to be aggressive into it? Looks like they're going to give them that space and now planning a retake of their own. This pit could allow, John Cudy's going to commit pit here, and this can allow them to get back into the โอ้แล้วอันติแม่งดีด้วยไอ้เหี้ย stop the lockdown from really finding too much value. We'll see. ยังอยู่ได้ เอาเลย เชี่ย อะจอห์นเอาเลยอะ As well, making sure Bang theyเข้าไป can เล่น get เลยครับ straight back เกม into the fight. He's โอ้โหแล้วได้ด้วย barely expecting it. ไอ้เหี้ย Almost rapidly on the approach. แม่งดีกว่าของจริงอะเอ้า Layers it forwards and Karma Court have got the players, they've got the bodies. มันไม่อยากให้โดนไปมากกว่านี้ละไม่อยากโดนมากกว่านี้ละ Going their way คุ้ม finally. นะกี่อันนะ3 อัน Bloody long คุ้มอะ time คุ้ม at อะ that, but คุ้ม that's คุ้ม it. หมายถึงเซนเหรอ For them. They took a loss, don't get me wrong. A lot of ultimates had to be expended. Yeah. Sen made it extremely expensive, and I think that's the silver lining to KC winning the round there if you're looking at it from the perspective of Sentinels. But a lot of ults being drained on both sides. This play, though, it just wins the round. Oh, yeah. Right? They're hoping that Tomashi is Thank going to you, be sir, passive in yeah. this situation, is going to respect the nightfall, worry เหี้ยโดด about being put ซุย offline, ๆสัตว์เฮ้ย holds his ground, มาเดี๋ยวกูเล่นให้ดูไอ้เหี้ย and puts one on เป็ the นมา board. ทีเนี่ยเหรอเมื่อกี้อะ แล้วตัวโค้งด้วยดิ More fire, Karma Court, come on. เสียทรงนะ เอ้ยมาทีหรือนาเลดวะที่เล่นในสปิดอะนาเลดนี่ว่า โอ้แม่งมั่วนี่ว่าเฮ้ย เช็คเด็ดเช็คเด็ด Oh, Punished straight in. strangely. Ow. Not from Tenzi's just taken out. Completely punished. Bullet to the dome is all it takes. And yeah, that's the punishment to stick in that one. I suppose he thought it was clear. Door opened up, rotating สี now. โล่งไอ้สีโล่งไง
โหดูดิมันฉลาดอีกแยะมันชอบฉลาดนะไอ้ตัวเนี้ยแม่งทำทรงฉลาดอีกแยะ โลอีกแล้ว วางเปิดโอ้โหแต่เซลซิตไม่มีไฟแล้วครับจอนมีพิษลูกนึงแต่ก็โพสแพนด้วยการยิงได้อยู่ดีโอ้โหเฮียดูทามมิ่งจอนดิเฮียมันเก่งเกินเฮียน่ากลัวพี่จอนโอ้แฟดเพื่อนอีกอะไรมันเฮียอะไรขนาดนั้นวะน่ะเฮ้ยโอ้จอนได้หนึ่งวิ่งไปโอ้เอ็นทีว่ะเช่นเชี่ยกูนึกว่าจอนจะเดินบีนั่นน่ะทำไมจอนเดินเข้านี่วะเพราะว่าเพื่อนวางเปิดให้ด้วยคือถ้าจอนเดินบีนะชนะเลยแม่งเสร็จแน่แม่งเสร็จแน่ถ้ามึงเดินในนั้นน่ะAnd the ults still nowhere near for Sentinels after that huge explosive round in round 7. ได้อยู่มั้ง Where both teams utilized the entire war chest. มาตีน Follow from the prowlers just สัตว์เดี๋ยว section of B. No real aggressive map control other than Shin. He's ทีเลิฟจดสโมกรีเทคไว้เร็วเอ้ยมันก็ดูอยู่ทำไมไม่จดเองวะไอทีถาม They're getting ready to put pressure B and actually flush this C setup. Shin has gone to be so worried about this. อ๋อเฮียแฟด does have the TP forwards. What a call! That's confident. โอ้โหไม่เดินมาเอาเลยเหรอเห็นโดนรีคอนใช่ไหมมันน่าจะวางเป้ามาเฉียบๆไปเลย เริ่มมีหื่นมีอือแล้ว มันถืออืออยู่ It's boundless right now for Carmen Court. เอาเดี๋ยวทีไม่มีงานเอาไอทีด้วยซูชิมันขู่จะเอามึงออกไอเฮียเดี๋ยวนี้รุ่นใหญ่จัดจะเอาคนออกแล้วเหรอแม่ง พอยิงปุ๊บเอาเลยเหรอ พอแบกรอบชิงหน่อยปุ๊บมาเลย เอาเลย ไปสะกิดเขาไงไอ้เหี้ยเขาลุกขึ้นมายิงเลย จอนเดิน No chance whatsoever here. He's on the opposite side of the map. We've only 20 seconds left. We'll be the save. Yeah. KZ finding that mid-round aggression. วิน Sure, ติ the ดนะ previous was taken ไปเล่นนะ with that punish on the 10. They found themselves the player out สาม of situations มัน5-1ไง so MC1 many ไง times in the last 3 rounds. That's 4-1 one of the biggest reasons why they're able to actually win them. เต้มั่วเลย They're able to find a double kill that comes out from Tomashi. Then they get the punish on the 10s. And in ไอ้ this เหี้ย round, หลังมัน power pause จังวะ nice audible คือ call พอปุ๊บ by ดีเลยเหรอ Martin there ของ and Narrate ของท่อกับน้ำตาลนั่น deciding แหละ to เยี่ยว take กัน the มาตอนนั้น swing through, ตาด using Shin almost as bait over เย็ดแม่ towards C. เลือกยากเลยวะเอาเป็นว่าเหี้ยคู่ได้ไหม All called หมาย on ถึง the ว่าถ้า fly. จะเลือกได้อันหนึ่ง เลือกได้อันหนึ่งเหรอ Completely alone on C. เอาอะไรดีวะที I mean, this team is big brain enough that they might have set that up asน้ำมัน a ดีกว่า fake. น้ำมันดีกว่าเหรอ Look, we're playing Ano map. kaya? Come and punish us. ปลามันแบบว่าอาหารมะเร็งด้วยดิ Either way, lovely setup by KC. And Look. you were asking a question earlier, Brent, as we go into this โอ้ ผม โห Sentinels ว่าผมว่า timeout. ถ้าถามผมน้ำตาลไงไม่รู้ ว่า อะไร แล้ว ถูก ไม่ How ขึ้น many สมอง rounds does ถ้า KC ถาม need ผม on ว่า their น้ำตาล defense? แม่กูพลาดแล้ว Because this is generally an ไม่ทันแล้ว attack-sided map. And ผม I ว่าน้ำตาล think เยี่ย now กว่า that เป็น they've อาหาร got ของมะเร็งด้วย four, you're feeling เนื้อสัตว์ด้วย relatively เหี้ย comfortable, even if สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม rest ไอ้ที at minimum. อะไรนะ A4 ไอ้ที่ half, นม you ข้นห could วานที่มันมี definitely แบบ come back from that มัน on หวานแบบ Lotus. You ไม่ need ดี things นะ to go right for you, obviously. You need Don't either KFC ชีวิตครบรส start rolling with the right Hey, rounds, you get gotta the be ults นม online. ข้นหวาน It's อ่า not ทำไม a given, เอ้าเซนติเนลพอส มันต้องมีใบกำกับแบบว่า but อะ there ไรได้ is ปะ actually reason to celebrate for the Don't hit KC men, fans right now. ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ดู เขา ข่าว บอก เลย เขาต้องถามพี่ดิ๊กความรู้เนี่ย They're all facing away from the screens. นี่ความรู้แน่นเลยเหรอ แต่กูเห็นผ่านๆอยู่ They don't need to look. They are the loudest ones in the building, and บุ they'll ญ take ครับ it. โจโรโมเอ้ยหยุด Maybe that. มึงเอาข่าวใน TikTok มาอีกแล้วนะเหมือนใครนะ หลงรักสาวชัยภูมิทำไง น้ำตาลดึงมาใช้ถูกต้องครับ แต่ถ้าใช้ไม่หมดก็ I เก็บ like สะ that สม the อยู่ดี desk ก threw ลายเป็นไขมันเหมือนเดิม KC versus Sentinels on the English broadcast, by the way. ไขมัน Just ที่ ruining the คืออะไรวะ KC อัน fans. ตรายเหรอ What do you expect? ไขมันทานนะนะ Only 15% of you think KC is going to win. ใครมันทานเจนเดอร์เหรอ That's funny. Do that มัน computer ทำให้เป็นไร check, see what happens. See what แห้ง happens. เลยกู Telling you, probably 100%. But กูโคตรเซียน KFC เลยตอนเนี้ย
กูอยาก Does มา this กเลย mean we're getting into something a little more pacey? กูทักไปถามเพื่อนกูที่แม่งเป็นเทรนเนอร์แบบ It's got สอน Pras. กูอะ That double แดกได้ satchel ไหมไอ้เหี้ยท็อปอะ plays can really เอา take เลย the เพื่อน space quite rapidly this time. แต่มึงกลับมาวิ่งด้วยนะ Calm and เป็น cool. เรื่องอุดตัน อาทิตย์นึงอะเพิ่มไป Try and fight this one eager. ฟิโอล่าฟิโอล่า That 10 one วิเพื่อน prowler ผ่านไป makes แล้ว them 5 วิ think that it's going to be the split push Open again. the door. They're trying to get proactive just in case they punish โคตรเซียน KFC เนี่ย ไอ้น้องข้าวหวานมันคือใครมันทานใช่ปะ Here we go. Follow up fight. Now he doesn't have a smoke for the มาดิบอดเจอบอด Excellent. They're ไอ้ all เฮียเจ้าแดกไปอย่างเงี้ยนั่นแดกไป2 This man is terrifying. เฮ้ยคิดได้ไงวะไอ้เหี้ย นี่เจ้าเหรอ เจ้าแดก โคตรไกลโดดโคตรไกลเลยดู โอ้ปืนกา With it. Still reinforcements. เฮ้ย Can't withstand it. นาเลดเฮ้ยนาย Too much. It's immense. This man โอ้ is ว่ายฟอกเก่งกว่าว่ะ เขาผ่านได้ The เหี้ย mobility, the Wait. confidence. เอสเอส โอ้โหกูบอกแล้วเนี่ยเจ้า อย่างเงี้ยเจ้า people what they want. กูบอกแล้วเจ้า เฮ้ยก็ที่มันยิงเพื่อนมึงไงจำไม่ได้เหรอ ซ้ายอะ Is around. He knows ซ้ายอะ is lurking. นานแล้วไงมันอยู่อ้อมหรือเปล่า เอางี้ปกติเซลซิตปกติ ปกติหน่อย ปัก กันเที่ยเลย ไม่รู้ เอส ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอาเล่นตามแผนเล่นตามเกม ถ้าไม่ตายได้ตีด้านหน้านะเอาไง ไม่จำเป็น โจน ตีปัญหา ตัวก็ซื้อได้อยู่ดีนะ เอาแต่เดี๋ยวสิเจ้า But then when Tens teleports up top, he's not been caught พี่ by กิน it. อะไรพี่เอ็ม Everybody else is blind. It is shooting fish in a barrel. ทำอะไร เปล่าถามไปเฉยผมนึกว่าพี่จะกินแบบข้าวไข่เจียวอะไรเงี้ย เปล่า And it really is terrifying what Tens is able to Ini do.คือเหี้ยกว่าข้าวไข่เจียวอีกเหรอ It's fit him like a glove. This ก็ new เหมือน role. กันปะ ผมว่า KFC อ่ะ That's KFC how you เนี่ย know he's different from 2021. Not just the ต้อง age, ใครเชียร์นี่เหี้ย but he didn't play ตั้ง the clip. มันเยอะเหรอ ตั้งชิคแอนแชร์ แต่น้ำมันมันอมอยู่ในไข่ทั้งหมดเลยนะไง แล้วเคซี่มัน ไข่เลยเหรอ Bit of danger, right? I mean, เหี้ยหมดเลย Shingo ไอ้สัตว์ to Tens. If the ชิ้นหนึ่งก็ rate 300 Tens to. Oh, sorry. Shingo300 picked up theแค่ second. ประมาณ The rate had been able to punish Tens. แม่งเท่ากับข้าว1 กล่องไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยว่ะ KFC Two more rounds. ตัวนี้ให้ใครเหรอเหี้ย Sentinel อ่ะ Here in the Madrid รอบชิง arena. Sentinel Gen G นะ A Sen fight for rubble control, something they have not been doing รอบ very ชิง much Sentinel of. Gen G ว่ะ Zelsis quite far away. His lockdown could be a large entry. แม่งโคตรอยู่ในเส้นทางอ่ะตอนเนี้ย แล้วพอ They คอ could ร์ส also มา save เล่ it น for post. เล่ A นคน Zekken ละแบบ now เขา has เจอ เล่น กันเจอกันสายบนก่อนเลย Right with a swing. ก่อนที่จะไปรับชิง อุ้ยเข้าหัวนั่นนาเลดทำเก่งถ้ามันระเบิดใส่หน้านะ รั่วเลยนะ แม็กนัมเนี่ย Decided not to Wow. use the ult though, just taking space. เชี่ยแม่งเลือกจุดลงไอ้สัตว์แม่ง เอ็ เด็ ม ก ไม่ ตร ใช้อัน ง ตี นี้ ด้วยโคตรเก่าเลยวะ Carmen court side. อุ้ยเห็นนั่นน่ะ โอ้ Vulnerable. ไปเลยอันติ Look how nicely though Bang. they see Bang. this utility for the post plant พี่ here. เคนแม่งเก็บไปใช้ Sure, แบบ the spike isn't Oh, down man, just what เหี้ย yet. แล้วแม่งมีระเบิดด้วย โอ้ยแม็ But กนัม they're แม็กนัม anticipating the fact that KC are going to be playing retake because of the ults, and the เบิด threat อีก is more dangerous than the action. 4 ตัวอันติตรงนั้นเลยเพื่อน Footsteps. Satchel. No way, โอ้โห Magnum. แม่งคิดนานไปหน่อยไอ้เหี้ย Nasty business. Here, โอ้ Tens. แม่งคิดนานไอ้เหี้ยอันพิดิกจัด โอ้โหมุมแม่งอันพิดิก Instantaneous with the มุมอันพิดิก sticking now. Thomas onto it, but destroyed. โอ้โห Through the side. Two players caught. Johnny. Surely that's the fuse, and now another tap from Johnny. Magnum, but it's just him. 1v1. Him versus Zelsis. Sticking. Have on it all the way through to the โอ้โห fuse. โอ้โหเจ้าสุดเลยอ่ะ เอาสุดเลยเหรอวะ Into bed. แม็กนัมเขาบอกว่าเดี๋ยวยิงกูยิงไม่โดนอีกเอานั่นไปเลยดีก Little ว่า bit of danger again there as KC Bắt chạy started về to đây. get that retake working. ตอนบอกใครทำได้ Really lovely the follow up on the paranoia and Martin's เหี้ยทีแม่งแฟนทอม But Sen 4 กระบอก solid. So many of these post plants are set up with 2 layers from กลับมาอีกรอบ Sentinels. หนึ่ง A few players playing further forward to draw out all of that แฟ utility. นทอมมันจี๊ดเหรอวะ A few players further back ดู playing the ดูส spam, เก็ต the ยิง spam มันจริง game. ป่ะ You know that we see the same มัน thing เจอ when ฟีลลิ่ง playing แบบ towards เม็ด C. เดียวไม่ You know, แตกอะดิ more advanced position on top of the box. A few แม็กหนุ่ยครับ towards ต้องเรียกว่าแม็กหนุ่ยไม่ใช่แม็กนัมครับแม็กหนุ่ย แม็กนัม Works all across their map pool, and we're straight back into things. No early fight ไป on ทาง the รอ board. ด โตเลย KC Phải thằng dominate lọt that nè. area early on. Open the door. อุปกรณ์เต็ม And that is แข going น to เลย tell John right at the เฮ้ย beginning ตอน that QT it หน่อย was ทีมนั้น heavy rubble control. But they didn't use ของ the ดิ้ง name. จากอะไรนะ No ดิมอะ signs of life from Martin, so เอ็ม80บอก two. เฮ้ย ไม่ เป็น ใช่ 80ปีแล้วเหรอ Expecting ไอ้เหี้ยทีมนี้ เนี่ย ปล่อยตัว 80เนี่ย80จริงแล้ว อุ้ย either sides. You can see it, the territory being slowly gained. มีใครบ้างวะ เหี้ยเหลือโกนเลย มันปล่อยตัวแรงอะไรมาบ้างวะ Once the rest of เป็น his 80 team's เนี่ย got ready, that's 80 Nightfall มันของ online. ดีอยู่ Here นะ it is. เอาแล้วแล้ว Nightfall, proud ก่อนมันมีใครบ้าง M80 อ่ะ chin the ชุด target. ชุด Few ชุด of them ชุด are ได้จอนเหร broken อ in time. ไม่ที่บอกว่าปล่อยตัวแรงมา Potential for the retake. Still that danger with the showstopper in the back pocket. มันมีแค่จอนคนเดียวใช่ไหมที่เก่งอ่ะ The rate อ้าวไม่
ไม่ Finding it onto tens. คนหนึ่งไม่อยู่ใน First ทีม kill for them, and this ยัง is ไม่ going ได้ออกเลย bad to worse really for Sentinels here. They still can't get a safe plant down. Util flying through along with the rock. อุ้ยหูเกือบ3ไอ้เหี้ย Fortunate really not to get that one. Satchel through into the back, pushing his teammates right into เกือบ forward. ตาย3ไงอันตินั้นน่ะ Collapsing, colliding, spraying them all through. John QT, he's got so much to deal with here. มาดิโอ้เหี้ยจอนไอ้เหี้ย Collected out. And so a 7-5 อ๋อ half. มีไอ้นี่ Carmen ด้วย Court, อะไรวะ a sneaking suspicion Yeah, they're going to that's be happy with it. ที่ไปลอยตีน Very happy. That's an extreme. สาม Stay in the โอ้ series. ยเหี้ย Chance of Vale. things here. มึงพลาดแล้ว Up and they're meeting side by side, shoulder to shoulder. Proud. แล้วเบรดให้ Will it afford anything? Oh. Right into the faces of How's it Satchel work? Martin. Not even with a shorty, เบร but ดให้ right down ไม่เท่าไหร่เหี้ยแม่งกระโดดเข้ามาเอาเลย And KC decide not to commit off the back of that. แม่งสุดตัวไอ้เทน Certainly ว่ะ Sentinels getting surprised by how deep ไม่ไอ้ KC เซคันด์มัน got เบรดให้อะมันกูเห็นมันโดดออกไป ลิสตายว่าไง But there are a lot เฮ้ย of แม่งฉ players ลาดเกินไปว่ะ still จอน on KC side. ไอ้เหี้ยไม่เล่นด้วยแล้วนะ ถ้าขนาดเนี้ย เฮ้ย อะไร ไอ้เหี้ยแม่งสั่งโฮนี่ต่อ โอ้โห สวย โอ้โห แม่งสวย ไอ้เหี้ยแม่ง สวย แม่งโดดฉีกไอ้สัตว์ทำไมมัน Really nice. All of that แม่งโดดฉีกเป้าไอ้เหี้ย we saw from KC being demonstrated here. Certainly warming up into the tournament, starting to showcase the strengths of what made them a team to be feared. This pistol round was a great call coming out from Magnum. As long as they can secure things. John Cutie แม่เทนด่าเทนกลางสตรีมได้ดีแล้วรักเหรอ โอ้โห feeling again really good about their chances. มึงฟังออกก็เปล่าว่าแม่มันด่าว่าอะไร แล้วเป็นเฮียอะไรแม่ด่า สัตว์ แค่แม่ด่า โอ้โห ตีก็ได้ ทำอะไรก็ได้ And that's Magnum that actually gets the kill there, but there's so many little set plays that we saw from KC when they were playing in EMEA, things like that. Doubling up and setting up, maybe a high-low setup or a jump peak, and the second player swings in. งง Now we see แม่ Magnum เท picking น up ให้ the ลง outlaw ไปกิน actually. ข้าว Nobody on Sen biting armor, of course. มึงยังจับใจความที่แม่มันด่า ต่อให้จะด่าจะเฮียอะไรก็เฉยๆอะแม่ด่า And how many times have we seen this in เรื่อง the ปกติ series? อะ No ไอ้หนุ่ยโดนทุกวันเนี่ย possibility for the team that lost the pistol to do anything because both teams just kind of rotate around each other. I feel like every time a team's won the pistol, we've seen this in this series so far. Dodging that variance. Roaming around the map like a pack of wild animals. Free sight for Carmen Court. พี่สาธิตดื้อ เอเจ A great plan. And now, Oh. once you get the you have the อะไรวะนะ thinking about เฮ้ย our ults เฮ้ยพี่สาธิตดื้อ because he's already ไม่ได้ halfway. แล้ว ไหน แม่ง Try อยาก to เล่น prioritize มีอัพ one เลย team ว่ะ perhaps. These kind of things you can really start to ponder. There is still pressure here Up, on up. Tamashi. In fact, he's kind of committing utility into this. Things are มึงอ่อนโยนไปเกินไปหรือเปล่า They've squeezed the players พี่สา out ธิต towards ดื้อ the mound. เฮ้ย ไม่มีชิว Clearance caught by เปลี่ยน Carmen เขาเรียก Court. เปลี่ยนแกนกันแล้ว Through the back there, and Sentinels realise that there's really no chance of this. They're making another call now, moving their way forwards. And I think just looking to try Pick to up dive a the duck, spike right, here. But Sassy is going to take a little bit of a time in. Players are caught out in the open. They're going to be able to die to the spike. โอ้โห ไม่ได้ So, really successful there, to be honest, from Sentinels. Not allowing KC to get close to any of the large ultimates. And that's very important. KC. Lotus, I think, more than any map in the pool right now, is so ult cycle dependent. เล่นเกมหนัก2ไป Especially with it being attack-sided and both orbs being accessible to the attackers too. It's a mixed bag of a ไอ้ buy เหี้ยนี่ though for KC. ถ่ายดูละครคุณธรรม Coming from ใน some เฟซ unusual จริงๆไง weapons. พวกเนี้ย I'm interested to see if Magnum can get anything done with this แม่ง outlaw. แม่งอยากให้จับวางไอ้สัตว์ละครพวกนั้น A push and Sen have committed นี่ 4 ต้องเลยทำมา players เล to ยดัก dominate แม่ that ทำ fight. วิ่งแซบเลย โอ้โห เอ้า All players with light armor too. ก็นี่แหละราชา From Great point. 4 players that would die in 1 shot to Magnum. อันนั้นโดนอีกแล้วอันนั้นโดน that extra danger. So you can see the decision making being used here by Carmen Court. This smoke setup as well just allows them to hide, play แต่การยังไงล่ะ quite an anti-flash position, but at least hiding from the initial haunt. There is a call from Sentinels to refight when the orb is tapped. Right. Loading up the ult orbs onto narrate, making sure that Nightfall gets อ่ะ online. 3 ครั้ง You can see the pings over ไม่เล่น towards กูจะดูแค่ Rubble, pointing out the 3 main positions that somebody like Tens would be playing if they got him posted up in an aggressive spot. So they're going to go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยถอยหลังมา
เฮ้ยแม็กนัมทำอะไรวะมันเมื่ออะไรวะ There is nobody home whatsoever on A. เฮ้ยเหนื่อยวะเป็นห่วงแม่งไงไม่รู้วะ Sen are basically just playing rotate through spawn right now. They're not trying to, anticipate this so much as just ไม่ใจปืนโต No way. Don't know what gave that one away. Still to kill. Well, Sentinels first kill going their way. เอาบีเฮียแม่งอ่านเลยแม่งอ่านเลย เชี่ยแม่งอ่าน เป็นล้าน แม่งอ่านไอ้เฮีย บีเป็นล้าน Only 15 seconds left. The chance really to try and fight them aggressively. Haunt broken. Boombot now. 11 seconds plan. Finally going down. But ล็อกขาไป is the fight? Yeah. Right through. Sees no connection. โอ้โหเฮีย Hopes and dreams torn away in this round. Shin. โอ้โหแม่งเดินมาดูอีก And caught. เหลือเชื่อว่ะ Cheeky flank timing. destroyed. เฮ้ยเซเคนเฮ้ย สวย เฮ้ยเซเคนไอ้เชี่ยไม่มันฉลาดว่ะแม่งอันนี้แม่งอินเกมแม่งดิฟจริงว่ะ Noise ผม cues ขอ of โทษครับที่ reads เจอประส and บ just การ trying ณ์ไม่ to ดี stack มา the สา correct ธุ position. คือแม่งยิงตายเนี่ยมันเห็นว่าใน A เยอะใช่ปะแม่งอ่านว่าฝั่งตรงข้ามจะโยกไอ้เหี้ย If you're planning to play แม่ง defense มา like ก่อน that, เลย sometimes แล้วดูดิแม่งยิงกันคนละตัว มันน่าจะงอเลย แม่งยิงกันคนละตัวเลยโคตรสวยเลย But the reads there from Sen were perfect. They got the right call on what KC were going every time. No damage on that bonus. No damage, but a healthy buy on either side. สู้ๆไอ้เบส Making sure everything is in order. TP4 is dashed across here, sees nade, everything being combined. Shin surely goes down. ไม่ตาย Second. How's that happen? How has he managed that? He was caught dead to rights inside the C's nade. To almost single digits. ไม่ได้ว่าอะไรมึงที่มึงเจออะแต่มึงไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขาอันนั้น ไม่ แหละ ตายได้ไงวะ มันแรงนะที่มึงบอกอะ So listen, call up the cartographer. แต่ไม่เป็นไร Lines being redrawn. แล้วไป But giving up space entirely of Rubble, not even posting a player up deep onto A. Court giving it up. Certainly very willing to rotate around the map. อย่าบอกนะ Attack side. โอเคมัน And ไม่โยก Sen now ถ้ามันโยกอีกแม่งโกงไอ้เหี้ย expecting this to be an A re-hit. Even when Sassy doesn't really spot anything over towards อุ้ย Bubble, แม่งเชี่ย Zelsis has พอบอททำงานแล้วยิงอย่างนี้เหรอ just one man. จวดว่ะ Court here still with the Odin. It's a very อยากลองเล่นจัง of targets to really อ้าว choose and be down spotted. อุ้ย Beam in, he does. เชี่ยได้สอง คุ้ม เอาหูจะแม็กนัมเดินต่อ เฮ้ยเอามาเล่นบ้าง ใคร Still getting two. เดี๋ยวแม่งบ้องแม่งเลย Miraculous. He's made it an easy job for Sentinels on this retake. มีสองคู่ครับ Poor position to back them. He's hoping for an easy มี EDG กับ Gen G ต่อ one way smoke has to force out that paranoia early. So Magnum, he's done his job. Pulling out that util early. Now back สวย to ว่ะ the แม่ง rest of his team so we แม่ง can ไปเรียกของ back มัน side ไปเรียกของ shoulder Sentinels. ไม่นั้นมันโดนของตรงนี้แฟลช Down to the aim. The battle being เอ้า won. The Sentinels. อะไรแล้วไม่พร้อมยิงกันเลยอะไรวะ เห็นมาไงไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ย วาร์ปมาตกใจเลย โคตรชิลเลยอ่ะ ไม่พร้อมยิงกันเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเรียกของเสร็จเรียกกระสุนต่อ And Sen still got the site so easily, bundling up the KC เอ bombs อ in a tiny corner and landing that snake by both of them after 10 TP'd in behind ตัดต่อไป the orb. This ตาต่อ amazing ใช่ that Zelsis gets two out of that situation, but it basically just equalized. แม่งเต็มที่ของเซลซิตแล้ววะ Getting away with it at the start of the round. ตอนแรกเหมือนพิษแต่แย่ๆใช่ There with Tens being able to swing on top of it. Just looks really claustrophobic. ไม่มีใครถือของเลยอะไม่มีใครถือปืนเลยเมื่อกี้ They kind of gave Sen too much space there to do whatever เอา they ให้ want. ดีเอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี But that is พี่ two ต้อยมึงเท่ดิ huge rounds in a row from Sen. One to make sure that they didn't take any damage from the โคมพานหรือเปล่า and the other to knock the economy of KC. น่าจะวิ่ง We're อยู่โคม talking พาน about Lotus being attack side, being momentum based. Well, Sen have just stolen all of the wind out of KC's sails. ผมมีอยู่เส้นหนึ่ง Back-to-back gun rounds being won โคมพาน from the retake Oh, protocols. so Not many, just you that, may they earned themselves have. up to some pretty serious ults. Utility and kit looking nice and clean for Sen. They've got a showstopper. ถ้าอยากเห็นเซนได้ดี ไปมิสเตอร์นูเดิลเดี๋ยว Last game, don't get me wrong. I mean, sitting at 9 ถ้าเส้นต้องไปมิสเตอร์นูเดิล He's doing well. เอ้าดูนี่ดิ Yeah, I feel like though Tens has been that guy. From map 1 to map 2, Tens' performance has been amazing. When they need him to get aggressive, like แม่ for เป็นที่ example มึง in นะ that งั้น retake, ไม่น่าเป็นที่เขาอะนะ John Cutie survives on the other side of the map. There's a Viper orb up in the Hey, middle hold of on. sight. They pop it up. That allows Tens to only focus on one angle, teleports forward, takes the one fight. Again, fighting off the back of John's utility. กูจัด Bada การ bing, ให้ bada เต้ boom. เขาแบนเลย He เหรอ can do it all. อ่า They เปิด need ก็ a ได้ moment entry. เปิดก็ Fully ได้ up. That's เปิดก็ได้ เฮีย Tens, เสร็จ man. ดีเว้ยทีเนี้ย He's looking เดี๋ยว awesome. เสรี
really is. เสหนุ่ยเว้ย คีย์แท็กแค่ทำเอาตัวครับ Fight over C early. Again, same smoke, but it is that ยัง weak ดีนะ fight แค่ can't ทำเอาไอ้ recall. เหี้ย ถ้าแบนก็พิมพ์ถามไม่ได้แล้วนะ Really good set play to be able to push มันมีอีกไอ้ดีไอ้เฮียเนี่ย or you're looking โดนจายุทธ to 113 do damage to the economy and draw out ultimates. มันลูกบีไม่ทำเฮีย Certainly หร the อก best มัน side to fight with these ก็เนี่ย more เรียกว่า close range เผื่อ weapons ไว้ก่อน like Magnum Damn Stick, long. ซินเคสอยู่เนาะ Martins, อุ้ยมันสั่งดิเปิดประตู They haven't cleared back. No โอ้โห มาที โอ้โห เทมโอ้ โอ้โห จีจี But I'll get the job done there. 10-2. จีจี I mean, that was wild. Martin was just stuck in the corner with the judge there, but he got blinded up, and I don't think he realized that people were pushing through the สู้ door. ไม่ได้วะแบบขาดเลยวะโหเซนแม่งแชมป์จัดเลยว่ะอย่างเงี้ย Great adjustment from เพราะตอนแบนแบบมันน่าจะ They completely Wow. neutralized that round. This very ไม่มีทั้งโลตัสมีทั้งสปิด นั่นดิกูงงเหมือนกัน หลุดมาได้ไงวะโหเทน ไอ้เหี้ย แฟนทอมแม่งดีจริงว่ะ ไอ้นักเลงจัดเล่นสปิดใส่เต็มเอ้ยผมก็ปล่อยเต็มให้เลือก จอที่แม่งทั้งยิงทั้งสั่ง นั่นมันอาจจะแก้แบบฮาร์ดลีดมาเลยฮาร์ดเคาน์เตอร์มาเลยมัน ถือว่านักเลงจริง อาจจะเป็นไม่ตามเป็นไปที่คิดเฉยๆบอก Kamiko aiming to win that fight out, but they don't actually have any. มันอาจจะแบนแบบที่มันไม่เก่งป่ะไม่สนแล้วก็ศัตรูเก่งไหม แต่กูไม่เก่งแบบนั้น Things for variety of players. Kamiko though, not dissuaded. Now at a nightfall. ปกติตอนเรา Scatter. เราแบนแบบไหนสิ Zelts is getting tagged. Same with John แบบที่เราไม่เก่งวะ ไม่รู้ครับลืม Potentially. ไม่เรามาถึงบูมเนี่ยแอดจูดอะ They really don't have a clue. ลืมเหมือนกัน Zelts is pulling away and praying. เราน่าจะแบนแบบที่เราไม่เก่ง อันนี้ลืมจริง But he backs himself อันนี้ลื into ม a จริง deeper position, tucked to the back, still danger, vulnerable, no way in hell. Zek เฮ้ย no stop. แล้วใครขึ้นไปอ่ะ They don't have a ไม่ใช่ซ้าย โอ้โหแล้วขึ้นไปตายเยี่ยมาทีขึ้นไปตายแบบ This team alive in this โอ้โหแล้วไอ้ที่นี่เนียนอ๋อไม่เนียนเพราะว่ายังไงมองอยู่แล้ว Struggling to get the เห็นแล้ว plant มันไม่ down. รู้อยู่แล้ววิ่งหลังบอม เออ ได้ยินเสียง These fights, the way it goes, I mean, flip a coin, you've got a better chance. เฮ้ยอะไรแล้วขึ้นไปอีกอ่ะมันเป็นเฮียชอบปีนขึ้นไปจังเลย เอาเพย์ ทำพิธีกันพี่ทำพิธีกัน Do Sen expected? Bye. Do they expected? They do นี่ไง not, ทำไมหรอ John. ทำไมหรอ Brought down. ตาย Watch เฮียปีน forwards now. Sassy ซนอ่ะ keen มึ to ง take the fight, keen to trade it out. ปืน Through เซ the น box แม่งสวน though. ทุกเซนแม่ง Straight สวน bullets ทุก and เฮ้ย Sassy shot down. โอ้โหนั่นแม่งเอาไป2ก็มีเรื่อง Adjustments are there. เฮีย ตายแล้วมีเรื่องเลยอะ Well, that one was แม่งเล่นโคตรอึดอัดอ่ะไอเนี่ยเคซีอ่ะทรงจะแพ้อ่ะ And ended up being so important. จะไป But there แข่ were งที่ moments ทีม all ไร throughout that round ไอ้ where เหี้ย things could have flipped in either direction. So much of it comes down to timings that they find on one another. เลเซนหมดกี่บาท ไปกี่ครั้งถ่ายถาวร ไม่ถาวรนะ แต่ขึ้นช้า อันนี้ผ่านไป40 วันละไม่มีเลย ก็เกือบถาวรอ่ะไม่มีตังค์อะไรไอ้เชี่ยช่วงนี้ขยันชงนะตั้งแต่มีความรักอ่ะ 20,000มั้งครับ20,000 ดูไอ้เหี้ย มาแล้ว น่าจะมา 20,000 ไม่แน่ใจ แบบประมาณ 25 ครั้ง 20,000 ก็ตกครั้งละ1,000 25 ครั้ง 20,000 ไม่พอเชี่ยเจ็บ ฟอนต์ ด้วย ใหญ่อย่างคนชิบครั้งเลย Now the swarms, both of them being Boom, dead. Chelsea, do it. ไม่แต่ขึ้นอยู่กับหนวดของแต่ละคนด้วย Spraying through into the angle. Timing. Both double swinging หนวด through. ใครเข้มก็นานหน่อยครับ Nade goes flying. โอ้โหเชี่ยระเบิดเต็มหน้าเลยสาดเฮดช็อต Couldn't สวย withstand it. จอนเก็บได้ The ต่อ lockdown as well, you have to respect it. Sassy's overstaying as ระ well. วังตาย That somebody นั่นแหละ would open himself John up Wall. into that sideline. เอาพี่จอนหนีไปแล้วดี The กว่า plan for Mound this time instead of the more อยากรู้ว่าแพงไหม site allows KC to play 2 layers of this. ขึ้นอยู่กับ And they still have Martin ความไม่พึงพอใจหนวดของแต่ละคนว่ะ จอนเล่นดิ กูไม่พึงพอใจมากๆ กูก็มองว่ามันไม่แพงนะเดือนละ1,000นะ Towards the back. Sentinels are already in. เก็บไป Showstopper. โอ้โหเย็ดแม่ ครั้งแรกดู ก็อย่างที่บอกครั้งแรกกูเกือบแจ้งความไปสัตว์ เหมือนแม่งพยายามฆ่ากูไงงั้นอะ คืออะไรนะเลเซอร์เหรอ โอ้ ได้ขีดสิวว่าอันนี้ขีดสิวอันนี้จะมา โอ้โหขีดสิวเด็กน้อยเฮียมาไปลอง โคตรเจ็บเลย เดี๋ยวเสพอะนะ ถ้ายี่เจ็บน้ำตาคาเบ้าอ่ะถ้ายี่นี่เจ็บกว่าขีดสิวที่กูไม่ไหวจริง อันนี้เจ็บกว่าเยอะ น้ำตาสิวมันเจ็บเหรอวะ เจ็บผมโคตรเจ็บเลย ไม่อันนี้ Well played by เดี๋ยว KC. เสพอะ เขาบอกว่ามันก็แรกๆก็ร้องอย่างนี้ทุกคนแหละน้อง นี่เขาบอกนี่ Sentinels, you could see, were expecting KC to have already เจ็บ fallen. ร้องเลย ไม่ไม่ไม่พี่ยุทธ์มันเด็กจริงเหรอพี่ยุทธ์ไม่เจ็บแบบพี่ for free. สิวอะ As soon as ว่า Martin ว่า got ทน picked ได้ off นะเวลา after เจ็บ using ไป his เนี่ย ผมเจ็บ showstopper. แบบไอ้เหี้ย That was ตี not อี the กเลย case. Both teams Yang showing Toy Mo- aggressive Yang Toy Mo fighting ใช่ไหม actions. And it's Celsius. ไอ้ที่กดสีไปกันหนึ่งอะกูอยากจะต่อยไม่กี่ถ่ายเลย Sets เออ up ไม่ the กดเหมือน nade โกร kill. ธ Little unfortunate. กดให้หัวมันออกไหม
Both of these teams are looking มันกดแรงทุกอันเลยดิ mind games on mind games in these เคย retake เจอคนที่ post แบบว่า situations. ทำเบาๆแล้วมันออกหมดเลย But Celsius once เจอคน more has แรง been ๆแล้วมัน left แบบ alone over อยาก towards จะต่อย SEN. ไม่งี้ไหม KC มึงไม่ได้ทานละลายหัวสิวไว้ like ป่ะ hungry wolves staring towards ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ไหม back on the seaside. ไม่ใช่ ต้องใช้ มันมีสิวอยู่ใต้ผิวหนังเราอยู่ตลอดเวลา มันมีอยู่แล้วดิ ต้องใช้ เดี๋ยวขึ้นมาตอนไหนอะ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะช่วยได้เยอะ มึงจะได้ไม่เจ็บ We haven't actually seen บางที Kens มัน in ก็ this หายไปเลย position before. We know that KC have got protocols to ใช่ clear เหรอ this แอนดิว out. เอา We ดี just haven't ตอน seen นี้ the เป็นคน fight เช้ากดแรกเหมือนกัน actually เอ้า occur. แม่มึงเล่าให้ฟังด้วยเหรอ Do they believe that โอ้โห Kens is not on top of rubble because they แม่งเอ้ยช็อกกว่าเป็นอันเดียวนี่หงายท้องนะไอ้เหี้ยเจอหมัดนี้แม่งยิ่งกว่าไม้ไทสันในสัตว์ they do not like what they've seen. โอ้โหเฮฟวีเวทจัดอะ Back over to Magnum. อันเดียวชอบด้วยไอ้เหี้ยนึกว่า ไอ้เหี้ยมึงแม่งโจ๊กเกอร์จัดอะ ไอ้เหี้ยชอบความเจ็บปวดด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์นี่ว่า See, Magnum did not give that one up already. Through Stop. forwards. Well, John QT. เอ้ยมันยิงจากไหน จอตีเลยครับพี่จอ เดี๋ยวพูดฉลาด This is a difficult one. จบเลย Carmen Court. มาร์กไหมจะมาร์กไหม Chances that they โอ้ดี have. ดีกว่า What ไง is the นะ call to be made out forwards in front I'll of wang it out. Lucky to be alive? วางปิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตีออกเลยเหรอ ตอนนี้อยู่ไหนนะ Who knows which direction this one's going to go into with a nightfall now? They don't know มืด anything. รถบัง โอ้ แม็ก That is disgusting. เฮ้ยอะไรวะ Forwards and through, eventually removing that pesky problem that is the IGL. Two players. Oh. Forwards to the right. Has fallen. Shen. เอาจังหวะ และชิน โอ้เฮียจอนโคตรเก่งเลยว่ะ And Sen somehow get through. Despite the fact เฮียจอนแม่งแบบของจริงว่ะคนชื่อจอนเนี่ย แฟนทอมไปเลยไม่ใช่หรอ it looks เฮ้ยคนชื่อจอนมันยังไงวะ that opening kill from John QD to be able to คน get ที่ his จอ pit แม่ on ชื่อ line. มานี่มันยังไงวะ เฮ้ย He's ไม่ใช่ frankly, KC even got the เปลี่ยน pit ชื่อดีกว่า the ชื่ออะไร spike ดีวะ down เหี้ย because there was so Jack much QT แม่งก็ pressure ที่มา coming เหรอ through there. Pit used, มา Nightfall used as แล้ว well. แม่ใครที่โจอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ด่าฟรีเลย That is นี่กูต้องมา excellent เปิด awareness. เปิดสมุดผู้ปกคร โอ้ อง Using Kobaji's แวนดอลไอ้เฮีย to be able to get into the C site, and John QD just reads that for the first kill. And a little whiffy towards the end from the right shin. ปีดีซีไม่สู้นะเล่นดีจริง ไอ้เฮียไม่งของจริง Otherwise, ว่ะ Magnum had given them an ทั้ง opportunity. สั่งทั้งโอ้ Devastation for Zage. อุ้ยแม่งเก่งไปเฮียจอน สมองมันสมองก็มี Maintaining the lead. ไอ้บ่อยซูชิไม่ได้ตู้เนี่ยเดี๋ยวกูเล่นไปปงเซฟเฟอร์อะไรพวกนั้น Yusha making a difference in so many of these moments. จะไปทางแบบเรียนแบบเขา เปล่าเลยจะได้ เฮ้ย เลี้ยไง โอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยหมุนนะไม่หมุนนะ Called from either of these sides. แม่งเอ้ย Good one. Both the IGL is going to be working overtime to เอ้ย try and get น่าจะ that ทุก in. ค่ายน่าจะทุกค่าย ดูค่ายดูค่ายเหรอ บูมก็มาเมื่อกี้ Into C again. Celsius อุ้ยไอ้ที่นี่บัวแบงทะลุเปล่าวะ really deep off Think angle. I'll There's a be chance he could have been อุ้ย punished, but อุ้ย safety for now at least. เฮ้ยเข้ามาแล้ว อ้าว Here's เฮ้ย the ไหน second ข้างบนไหน one. เฮ้ยพวกมึงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย Up, up. พวกมึงแม่งดูเร็วแยะ ไม่กดดีเฟนส์แล้วผมอุ้ยจอนเอาอีกแล้ว ก็กูปล่อยไงโอ้ยเฮียปืนเฮียนี่กล้าเล่นได้ไงวะ ปืนนั้นน่ะนะ ปืนแม่งเอานี่ไงปืนนั้น มีเพื่อน Line of fire and a แม่งยิง line ทะ of ลุกันเละเทะเลย action สัตว์แบบนี้มันกระดาษหรือเปล่าวะ Bit futile is what it feels like. Carmen Core only just บอมซีเนี่ยบอม ground underneath them. Plants, paranoia, Go forces it out away. on a satchel forward, smoke fading โอ้โห away. โอ้โห He's มา on ที one เอ็ right ดไหม now on for the ace. One more. ใช่ที่นี่คัดอีกบ้านะ โอ้เลิกก็ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ Spotted. 1v3. เออ Spotted and เกือบไลน์อัพนะอุ้ยเหลือหนึ่ง It's a wild ชิน situation. เหลือหนึ่ง I mean, Sentinels realize that Tomashi is one away from being able to get his ที pit ไม่กลัว online, ไอ้ so เหี้ย they can't just allow him to go for the plan. They're กลัวมาน้อย forced to go aggressive. Huh? This entry ไอ้เหี้ยนั่นมองไม่เห็น เกือบโดดไม่ขึ้น really นั่นเมื่อกี้ expected in this spot. But yet, they're forced to go for this level of aggression and run into our team's open here because they need to deny the plan. Otherwise, they're going to be ปืน retaking แม่งแรง the จังวะ pit. ไอ้เหี้ย Unfortunately, they lose the round anyway. ทำไมคนเวลาเจออุนดีต้องหยิบมาวะ And แล้วทำไมมึงไม่ซื้อมาเลยอะ getting ปืน stretched. ปืนมากาก I มา mean, เล่น look at นี่ this. ไง 10 กดตัด อ๋อ the top of the scoreboard. ไม่ไอ้เหี้ยแม็กนัมมันจบมันหยิบทีนึงไง With a sheriff. จากแวนดอลแล้วไปหยิบไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้นาเรศเอามาสแปมวอเตอร์ฟอลให้ผม Rifles, don't get me wrong, ว but อเตอร์ฟอล yeah, มันกระดาษ I'm gonna need เดี๋ยว someone ถ้าเข้าบอมมาแล้ว to มันปืน drop ได้ him ไง a gun. มาสแปม มันยังไม่ได้เข้า แป บอ ม ม เมื่อกี้มาสแปมมันก็เปลี่ยน เดี่ยวอ่ะ นาเร โอ้ ศ แม่งก็กลาง I know ดี that you อ่ะ can get Man, worked yeah, on with man, sheriff, man, but you man, want to man. put your players that are in the Come on. aggressive positions in the best position possible. And here we see Sentinels coaching staff taking the time out คน because คน this คนไปซื้ออะไรแคปแลนด์เหรอ is crunch ต่าง time. เท่ว่ะดูดิ They Cup have a you chance so here of happy. being able to close out the series against the #1 seed from EMEA.
book their spot into playoffs, set themselves up. เฮ้ยเอาแย้วเอาแย้วเอาแย้ว Tournament favorites. If they make it through, Heretics and KC playing like this, other teams will certainly be having words about that. But there บูม would ไม่ be ทำไม่ได้ไหมโซ little คาเต to ส doubt if they Mê could hả? close things out here. ชื่ออะไรนะ Ahead of this โซ tournament, คาเตส Carmen Core ไม่น่า Sentinels ท penned in as ำต้องการ most กลาง likely รับ finalists, แทนโอ really, เวอร์ด็อก the two teams that look the น่าจะซื้อ strongest เบอร์ going into บา this เลล่ามาเล่นบีกนี้ลอง Banger of a game so far, So back and forth. เย้ ชื่อเท่จังโซคาเตส but I think you kind of have to favor KC's chances of being able to pull this ปะ round. ทะมีปะทะมีปะทะงานนี้มีปะทะ Sorry, C's nade combo, very possible here. Not using it. เอาแล้ว แกเห็นหมดเลย Deal เอ้า with that ไม่ one. ได้ปะทะอะไรมากมาย What that lineup is, but พี่สแกนวิ่งทุกรอบเลยวะ It's a different lineup actually. Sassy was throwing it previously from B, now throwing it from เช็คพี่ A. จอนไหมเช็คพี่จอนไหม Sen perfectly happy. รอหน่อยเพื่อน Trail of noise. Fat. They've stacked it with Má. all their players proud of. Ủa, Full dữ. smart team. เอ็ม Take up control of tree. With them breaking the prowler, really does feel like อะไร it ทับตีนหรือเป might ล่า still be so. Sees nade. Wrong timing taken for it. Guess what? They want to go อู้ second. เซ็ก เฮียเซนแม่งเหนือกว่าว่ะ So many layers to that. เฮียเนี่ยเดี๋ยวฟันปุ๊บมืดต่อโคตร เดี๋ยว โหด กว่า เล ใน ย ทุกๆทาง So if you tell second with the paranoia, ไอ้เฮียเซนแม่งเหนือกว่าว่ะ has ทุก really อย่างอ่ะทุกด้านอ่ะ Sentinels in the driving seat. But Magnum broke the alarm Ủa, on B. No yeah. response from anybody there, so he's calling to narrate that B Mày đưa may chẳng quá. be clear. เดินเข้าบีคนเดียวเหลือเพื่อนนักเรียนวะ Is Tomashi gonna try to fake this with a pit or something? What are KC ปี cooking? สามบีโคได้อ They ยู่นะ had a free B site to go for, เอ้ยครับ and they're still going เอ้า out. เดิน ทำไมเชอรี่ปะมีเชอรี่คนหนึงนี่ตอนแรก เฮ้ยประตู It's เปิด brought แล้ว down เพื่อน Reed versus มันเดินมาเช็คไง Two players at the back of the site. What is it called? Double face. โอ้โห And down. ตามนิ่ง ได้บีแล้วมันไม่ไปบีว่ะกูงง Standing, it's the rate. ระวังบีป่ะ มันแพ้แล้วล่ะว่า ไอ้เซซิรู้รู้ไหม Point. โอ้รู้ว่ะนี่นมันหันมอง ดูมันไปเล่นดิไปเล่นมุมดีเฮียมุมได้ทางเดียว โอ้หมดสิทธิ์แล้วเพื่อน ไปเลย 15 seconds less. 10. ไม่เปิดช่องโหว่ Just เลย no chance, surely. Anything taps it's hoping that a few of these players will be อ้าว out. โอ้ย เอา This time. ที่ไหนไม่บอกว่ามีช่องโหว่อะ Unbelievable. And the seconds available. Celsius is miles Oh, away. yeah, The nah, Nightfall late, going to it's confirm that he's not playing towards. บอกว่ามีช่องโห แล้ว ว่ รู้อีกได้ยินเสียงอีกโอ้เฮ้ยเซนแล้วเล่นแล้วทำไมไป2วะปกติต้องไป1ป่ะ มันทานเฟอร์โหดด้วย ไม่แต่ต้องไป1ไหมทีบูมถาม So far. เออ วิ่งไปให้มันยิงอ่ะAndเออthe race somehow. แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็วิ่งไป มันการเทรดเลยแหละ How มันเดี๋ยว does พวก he มันอะ line this one แต่ up? มันการเทรดเลยนะ โอ้ ปีนี้ไปเย็น ไม่ถ้าชนะ100%นะปล่อยไปทีละตัวชนะแน่นอน ต่อให้มันจะยิงหมดอ่ะเวลาวางก็ไม่มี ก็ใช่ Everything stacked against him. เฮ้ยมึงช่วยมันหน่อย He contained it extra. I'll be the stoic one. Somehow, Ôi, it expects mấy that trên mình nhìn apparently. luôn. Yeah. อ๋อ Not เฮีย sure. เขามี None อารม of ณ์ร่วม us อะ did. แต่ God damn. เล่นพลาดเองอันเนี้ยฆ่าตัวตายเลย To get his โอ้ team แล้ว up มี เต็ม ปันด้วย knowing ไอ้ that เหี้ยแล้วถ้าโดนราวนี้โอ้โหแล้วปืนพกเลย เซ็นเลยฮะ And the ults ทำตัวเองไอ้เหี้ย are KC really. There are still ults เหี้ย over on เซ the นติ side เน of ล Sen too. ทำตัวเอง ไม่ใช่นาเลทเลยเมื่อกี้ อุ้ยแต่มาถูกบอมนะวินนี้ Just five แต่ players. ยากนะกูบอกเลยยากนะ I don't know ไม่ what ยาก this นะ is ผม really ว่า way. ผม It ว่า just ได้ seems to นะ be ไม่ยากของ KC เนี่ย เออหลอกมืดอยู่นะพี่ โอ้โห Are they gonna try to clear this? ควันหมดแม่งเอาแน่เลยว่ะ ได้นะ ควันหมดแม่งเอาแน่เลย เกิด ทำไมมันเดาถูกวะ เกิดสงครามแน่เกิด Takes สง it คราม in แน่ the smoke forward. Sancho. โอ้ย นี่ไงนี่ไง เอาไปสาม นี่ไงจบ แล้วเจ็บจัด Magnum has taken so much damage in หั the ว face ป่ะ of things. แป๊บไหม 3 HP. เก็บปืนไปแล้วสแปม เรียบร้อย ยี่สิบสาม เฮียจอนคิวทีไอ้สัตว์ โอ้มาถูกบอม โอ้โห เหี้ย ไม่งั้นราชนาไปแล้ว เฮียจอนคิวทีครับผม That is utterly ridiculous. เฮ้ย The 5-player แม่งแบบจอนคิวไม่มันไม่ใช่ถูกบอมอย่างเดียวนะเว้ยแม่งสู้เลย แม่งเล่นเลยเว้ย ฟันหมดแล้วคือเอาเลยนะ the สแกน horn เอาเลย being broken. เนี่ย ที่เรื่องสัตว์เด้งโดน They find the exact moment that KC นี่เห็นปะควันหมดเล่นเลยเหมือนช็อตเมื่อวานปะ utility in their มัน hands เย็นอะ ready to exit. ควันหมดแกกำแฟดอยู่อย่างเงี้ย Pays off big time. ควันหมดแม่งวิ่งไปไม่แฟด Not have found a bigger moment. แม่งลืมแฟด Slam. The pressure ไอ้เหี้ย back to KC. มัน แฟดเหรอประมาณ แม่งรออย่างเงี้ยแม่งรออย่างงี้เหมือนกันเลยควันจะหมดปุ๊บแล้วแม่งวิ่งไปเลย It's bottom of the barrel. ลุกคน It's all คนไหน they're ลุกคนนั้น working with. It's เกม desperation. ผลงานไม่ค่อยดีแล้วไม่น่าลุกเลยพี่ Individuals need มึง to ดู step ปืนดิ up มึงดู and ปืนดิ stand a chance ได้ of อยู่ staying in this series.
เลือดเหลือเยอะจังพี่ เติมกระสุนนั่นเอง ยังมาหามอนเย็ดได้กูแค้น มีเลือด เลือดเหรอ ไอ้เหี้ยเลือดเหลือเยอะจังวะ หรือว่ากระสุนนี่ กูแค้นฝั่งหุ่นเฮีย ไอ้เหี้ยเลือดเหลือเยอะเหลือเยอะจัด กูว่าแม่งสุดใจ เฮ้ย เอ้ยตาล เปล่าผมได้ยินเสียงรถอะพี่ผมเลยทำอย่างเงี้ย โตแล้วตาลเอ้ย He took a long range อ่ะ phantom ฮิว headshot. มาทีหน่อย Lotsไม่ไหว are เหรอ being used here to Hiu try hiu and ma team make lại it feel like this. I mean, it's a good โอ้ call. แล้วเจอ Sentinels ซี been ดูถูก playing บอมอีก super reactive. มาอมเดม Just เด the ม Lotus broken. Just from the minor amount of util. Now the showstopper forwards. เฮ้ยโดนป้อมยิงตาย ตอบเมียก่อน นี่ไงเฮียจะยิงกูเหรอไอ้แม่เย็ด เฮ้ยมันก็ฉลาดอยู่มันก็ฉลาดอยู่ มันก็ฉลาดอยู่ ต่อให้ไม่ยิงมันก็ไม่ได้ยิงอยู่ดิ แต่มันจะหมดแล้ว บอกใจเย็นพี่ ไปแก้เลย โอ้แม่งดีว่ะแม่งเรียกเร็วแม่งเรียกของเร็วไอ้เชี่ยแม่งดีว่ะ นึกถึงที่ตายต้องซ้อนอยู่ปลาไฟใส่กู เฮ้ยอะไรวะนั่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห จะพาไปทูชีลอยไปเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเกมมันเล่นมันยังเล่นเกมกันอยู่เปล่าวะค้างโอ้โหไอ้เชี่ยแม่งด่าเชี่ยนี่แม่งกระดาษจริงว่ะ ไม่ใครเลยพี่อ่ะ โอ้โหเซนติเนลว่ะ เส้นน้ำเขียวกับกำแพง เซนซีเล่นดีจริงอะเว้ยแม่งเล่นดีจริงแม่งเล่นดีจริง ดูที่เหรอ เซนซีก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ